Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heit gibt's nochmol schöni Runde Elden Ring. Viel Spaß. Gut, ich muss mich jetzt zuerst noch e bissel zurechtfinde. Also hier die Nachricht, ne? Ihr seid ohne Jungfer, dann ab nach Liurnia mit euch. Sucht nach der Rosenkirche westlich der Torstadt. Un ich würd sage, die müsse mer dann mol suche. Torstadt. Rosenkirche. Ich hab kee Ahnung, wo der Kram is. Deswege müsse mer jetzt hier mol e bissel suche. Also hier is jo dieses Liurnia. Nee, das is das doch net, oder? Das war jo kee Händler. Torstadt wär hier. Jetzt misst mer noch wisse, wo die Rosekirch is. Ah, guck mol do. Gab's do kee Ort der Gnade? Das is awwer ungünstig, oder? Wer is denn jetzt uff die Idee kumm, dort kee Ort der Gnade anzumache? Gut, ich tät sage, mir due uns dann dorthin teleportiere un geh dann von dort zu de fünf. Misst mer eigentlich relativ schnell finne. Ja, dann gucke mer mol, wie's laaft, ne? So, das gute Gerät, dene schöne Schürhake oder Schüreise, den han ich schön in zwo Hänn. So soll der Kram jo, glaab ich, e bissje mehr Schade mache. Un es is jetzt natürlich e bissje ungünstig, dass so duschter is, awwer das is kee Problem, das kriege mer trotzdem an. Mir wisse jo, wo mer anne müsse, do vorne, wo der blaue Strahl is. Un dann gucke mer mol, was do am Ende des Strahls uff uns wartet. Ich weiß jetzt ehrlich gesagt, das müsse mer nochher mol noch gucke, weil ich weiß net so genau, ob das Schüreise do jetzt mehr durchzeppt wie mei schönes Schwert von davor. Jo, is do owwe Ort der Gnade. Warum war ich denn dort net? Wo ich den net gsieh? Gibt's doch gar net. Gut. Also, das Gerät hammer schon mol wieder. Irgendwie is net nur dunkel, ne? Es rähnt un es sieht ach irgendwie so nevelig aus. Das kann ach durch de Reje sin. Weil normal, wenn's rähnt, is es jetzt net unbedingt nevelig. Sag mol, is das wirklich die fünf, du? Das war doch net so weit fort. Ja. Ah, jetzt sieh mer's un jetzt komme mer der Geschicht schon näher. Die Bliemcher do sin jo wahrscheinlich ach zum Verdruschple, ne? Was gewwe die? Wenn mer in die richtige Richtung haut? Nix. Also. Ja. E Grosche an Rune. Das wär jetzt die Frage, ne? Bei Rune gibt's do ach so was wie Cent un kee Ahnung? Oder gibt's do nur volle... So, was is denn do jetzt eigentlich los? So, do. Un das wär der Knilch sin. Awwer mir gucke jetzt erscht mol do rin. Gegner voraus. Na, mir gucke mol. Jo, do is e Gegner. Ich will hier noch e bissje mit dem Gerät do, mit dem Schüreise oder Hake oder wie auch immer, do will ich noch so e bissje warm werre. Der hat hier so e paar besondere Attacke. Awwer die han ich noch net so verinnerlicht. Von doher müsse mer das jetzt noch e bissje ausprobiere. Am liebschte wär's mir, der Gegner kommt jetzt awwer noch mol, ne? Ich brauch den jetzt zum Übe. Genau, do is er jo schon, der Kolleg. So, nämlich das Ding un dann hier un dann soll dort so e scheeni Flammewand komme. Genau die han ich gemeent. Un wenn der Trottel do durchlaaft un dann kriegt er natürlich Schade. Was is jetzt? Blutverlust, na hopp. So, awwer jetzt han ich den hier verdruschpelt. Jetzt würd ich doch schon gern noch so klään Belohnung kriege, ne? Wie sieht's do aus? Gibt's do nix oder was, hä? Guck mol, do hätt ma ach de Hinneringang nemme kenne. Hätt ma vielleicht so direkt von hinne scheen ins Kreiz rin, wie die immer bei mir. Bluträschen nemme ma natürlich mit. Ma weiß jo nie, für was se gut zu gebrauche sin, ne? Is klar. Gut, gut, do is einer abgenippelt, ne? Jetzt schwätze mer mol do vorne mit dem Kolleg. Der hat sich einfach aus dem Staub gemacht, der Held. Das geht jo so net. So, jetzt verzähl mol. You claimed a great rune and had your audience with the two fingers. Jo, das war so alt Dame bei der Tafelrunde. War net so arg, die gut Dame. Ja, was soll ich denn do jetzt sagen? Your intuition serves Siehsche? Intuition bin ich dabei. Piling up, you see. The words of the two fingers cannot be trusted. So sieht's nämlich aus. Truly, naught but rambling, Dummgebabbel, genau. Delusions. I believe that when the Elden Ring was shattered, the two fingers were corrupted. Jetzt kommt die ganze Sache ans Tageslicht. Skewed. Even worse, the fingers harbor no love. Was is denn unsere Art? That's the part that irks the most. Jetzt? Oh, I have a gift for Ah, guck mer einer an. Fit only for Alles her damit. Wise. Blutiger Eiderfinger. Is ja schon e bissel eklig. Und do hat er auch noch fünf Stück von. Gut, Hand, fünf Finger, passt schon, ne? Aber Means for circumventing the draw of the two fingers. Give it a try, won't you? And if it please you, may we meet again. Ah ja, gut, dann probiere mer das halt mol aus. My lambkin. Ach, mein Lämmchen. Eieiei, das werd ja als zweideutiger. Mit einem blutigen Eiderfinger könnt ihr versuchen, in die Welten anderer Spieler einzufallen. Gelingt es euch, beginnt eine Mehrspielerpartie. Aha. Als blutiger Fingereindringling ist es eure Aufgabe, den Wirt der Finger zu besiegen. Der Kompass am oberen Bildschirmrand weist euch die Richtung zu dem Wirt der Finger, wenn ihr euch zu weit von ihm entfernt. Der letzte Absatz, den hab ich jetzt net so ganz verstanden. Also, mir müsse de Wirt der Finger besiege und dann zeigt uns owwe de Kompass, wo der gute Kerl is. Alla hopp. Gut, also grundsätzlich han ich das jetzt schon mol verstanden. Probiere mer das einfach mol aus. Ah, ich wollt jetzt mol noch gucke, was mer do noch so für Fingercher am Start han. Runzliger Finger, Fingerabtrenner. Ah, okay, do han ich aber nur einer davon, ne? Das is jo net so viel. Gut, mache mer das einfach jetzt mol. Ich würd das gern mol ausprobiere. So, und jetzt? Aha. Die laaft. Gucke mer mol, was passiert. Muss ich jetzt irgendwas mache? Macht der das von allee oder wie is das? Bis jetzt is das noch e bissel unspektakulär, ne? Ja, es is schön. Hab ich jetzt den Finger wenigstens zurickgekriegt oder is der jetzt fort? Ach shit. Is mit dem, so diese Kombination Maus und Tastatur und alles drum und dran, das is schon immer net so einfach. Ich hab nämlich geles oder mir sage losse, dass mer do irgendwie drei Welde invasiere muss. Ich weiß gar net, ob's das Wort überhaupt gibt. Um hier den NPC weiter zu verdruschple quasi. Is das do owwe der Held? Wow. Ja, versteht aber aa kee Spaß, du. Das war schnell vorbei, ne? Die Geschichte. Ihr seid tot. Ihr kehrt in eure Welt zurück. Okay, auf geht's. Gut, mei Seele sin jetzt fort, oder wie is die Geschichte? Ah, wart mol, jetzt probiere mer mol aus. Do owwe is jo angezeigt, wo die theoretisch sin könnte. Jetzt gucke mer mol, ob die dort jetzt tatsächlich sin oder net. Oder vielleicht doch. Das war jo direkt an dem Ort der Gnade. Ah ja, guck, do owwe sin se. Ah, einwandfrei. Ah, stopp, stopp. Fritzje. So, jetzt mache mer das einfach mol noch emol. Ich mein, ich tät jo schon gerne mol gewinne so, ne? Aber ich bin halt total schlecht in dem Spiel. Von daher is das immer so Sach mit dem Gewinne. Gut, das mit den 70 Prozent, das hammer, also es is jo bekannt, ne? Wo is der? Do hinne. Was heißt das so? 35 und so. Ach, der is do durchs Ding durchgelaufen und hat irgendwie Schade genommen, hä? Stopp mo. Alter. Warum waren die uff emol zu dritt? Das hann ich jetzt aber net so ganz nachvollziehe kenne, warum die jetzt zu dritt ware. Oder hat er irgendwie Hilf geholt gehat oder sowas in der Art? Das war jetzt e bissel komisch, find ich. Oder net? Hups, hups. Ah, hups, hups, ne? Das erinnert mich direkt an Bibi Blocksberg. Hex, Hex. Ich glaub, der Sound passt aa dazu. Bling. Hex, Hex. Hex, Hex. Ja, so ähnlich war der, mein ich. Gut, Fritzi, wo müsse mer dann jetzt do her? Pass uff. Guck mol, do muss das doch jetzt irgendwo gewes sin. So weit war das doch gar net. Was denn das für e Vieh? Hummer. Aber ich mein jetzt eigentlich überhaupt gar net mit dem Hummer schwätze, sondern ich überleg grad, ob ich do überhaupt schon emol war bei dem Hummer. Alter. Der versteht aber aa kee Spaß. Der hackt aber, ach du kleiner Hackebeil, du. Es war vorbei, du Trottel. So, jetzt muss ich wieder überlege, wie ich das Ding do in zwei Hände nemme. Losst mer aber ach kee Ruh, der Kerl, du. Das is schon insofern e bissje bleed, weil das Uflade, ne, das dauert schon arschlang, muss ich grad mol sage. Aber ich kann mich an den Hummer net erinnere, aber mir sin doch überall rumgeloff, oder net? Gut, uff der anner Seit, unser Seele wäre fort, von doher nemme mer nochmol so blutiger Finger. Nochher müsse mer aber nochmol bei die Hummer gucke gehe. Ich weiß jetzt net, ob mei Pulsanzeige jetzt e bissje besser is, aber 100, so hoch erscheint der mir jetzt eigentlich net. Ja, naja, naja. Oh, Alter, warum muss ich denn do eigentlich immer gege drei Stick kämpfe oder gege zwee? Das versteh ich nicht. Alles versteh ich wirklich net. Ich bin jo ach allee, warum is denn der dann zu dritt? Is doch Scheißdreck. Naja. Sei's drum. Eigentlich war das ja auch alles nur Mittel zum Zweck. Misst mer nochmol die Kescht do finne. Komm, mir hole uns zuerscht mol die drei Rune zurück. Ach wenn's net viel ware, awwer mehr wie nix, ne? Die Welt hat awwer, find ich, so e bissje annerschter ausgesieh, oder net? Do war ich jo bestimmt schun emol, ne? Sag mol, awwer so weit war ich doch do jetzt gar net geloff, oder? Es is alles e bissje komisch, find ich. Was is denn das do fer Wind, der do blose dut? Wie nennt das? Un guck mol, leit das Ding do uffm Ricke? Is das dot oder was is das? Ach, das war Baam. Alla hopp. Guck mol. Ah, do driwwe. Wo geht denn das Ding eigentlich an? Das interessiert mich jetzt schun aach widder. Ich weeß halt net, ware mir do schun mol drin oder wie is das? Karte voraus. Zauberei, awwer Loch, was? Was ich mir do denke, Dummschwätzer. Mir gucke mol, wo's anne geht. Kann jo net mehr wie an de Arsch der Welt gehe. Hä? Do war ich doch schun emol. Oder net? Gut, steht do, die Kart han ich jo irgendwann schun mol ingesammelt. Jo, war ich doch schun emol. Wie komm ich denn jetzt widder zurick? Ach, das is halt scheißegal, ne? Die Kirch is genau in de Mitte vum Niemandsland. Ich han jetzt gedacht, ach, das gibt bestimmt widder e geile Aktion, wo mer do jetzt glei ankomme. Jo, dann war's widder. Ah jo, in die Richtung geht's. Alla hopp. Solle mer do die zwee grad mitnemme uff em Weg, oder wie is das? Ich weeß net, was meene dann, was die aushalle. Mit ihre zwee. Ach. Oh, so wenig halle die gar net aus, find ich. Zwee Schläg. So schlecht net, ne? Mir gucke jetzt mol, warte mol. Wo hammer das dann? So, so, pass uff. Hier, mei Schwert, 243 plus 158, ne? Also, was is das? Sage mer mol ganz grob 300, 400, ne? So circa. Wo is mei anner Ding? Schürhoge. So. Er is schun weniger, ne? Gut, er hat halt noch e bissje magischer Schade. Awwer so rein vun de Sach her, ne? Is dann die Kerch do owwe. Do mischt dann der Held, jo, do steht er. Un gucke mer mol, was er jetzt zu verzähle hot, oder? So, schwätz mol. Lambkin, I'm glad that you're enjoying. You have a taste for noble. I wish to anoint you a proper inductee. A knight to serve Ein Ritter der Koryphäe Mohg. And establish a new dynasty. Luminary Mohg has Den Mohg kenn ich noch net. Vision and, of course, love. So, what do you say, my lambkin? Warum nennt der mich Lämmche, bitte, hä? Salbt mich. Jo, mach mol. Yes. Who would have it any other way? Now, take this. Gunst des Fürsten des Blutes. For your final trial. Tränk den Stoff mit dem Blut einer Jungfer. Wo krieg ich die jetzt her? Involve killing one's own maiden and recanting the wisdom of the two fingers. Aha. Aber? But since you are maidenless, the blood of anyone's maiden will do. Ja, ja, ich bin jungfernlos, ne? Ich find schon een. Hast du noch was zu verzähle oder war's das schon wieder? Warum meent denn der eigentlich, dass ich jungfernlos bin? Nur weil ich jetzt irgendwann ganz am Anfang mol jungfernlos war. Seitdem is ja schon en Haufe passiert. So, jetzt gehn mer se erscht mol an. Dann stelle mer den Online-Shit hier nochmol aus. So, jetzt pass uff. Deaktiviere. Offline-Spiel, fertig. Tschüss. Ich weiß jetzt net, ob das so quasi im Spiel funktioniert oder ob mer do jetzt besondere Sache mache muss, aber egal. So, was mer jetzt uff jede Fall awwer noch mache mischte, wär, un do zu gucke. Awwer ich glaab, do sin mir irgendwie net rinkomme, weil do vorne dieses komische Tor zu war, oder wie war das, gelle? Das war so irgendwie magisch verschloss. Do hat mer irgendwie so magischer Schwertschlüssel oder irgend so Shit gebraucht. Ah, Schimmersteinschlüssel war's, jo. Ja. Wo krieg ich den denn jetzt her? So irgendwie so bissje do so außerum gehupst oder so, das geht net, oder wie is das, hä? Jetzt wieder ungünstig Gschicht. Weil ich halt net weeß, wo ich den Kram herkriege. Ach jo, wieder do die Steuerung. Nur, was weiß ich, nur links schla mit rechts Maustaste un so Scheiß. Das han ich irgendwie noch net so, der soll jetzt so no vorne schlan. Das is irgendwie mit dem Timing do, das is noch net so, wie ich mir das vorstelle. Alter, was geht denn jetzt ab? Bolze kenne mer gebrauche. Do ha'mer nämlich irgendwie 's letschte Mol e paar verschoss gehat. Nemme mer mol Schlabbertränkche. Ach jo, jetzt, es reicht jetzt ach noch emol. Hopp. Wie funktioniert denn das? Ich will do, ach so, jetzt, jo, jetzt fehlt mer do de, is klar. So, jetzt awwer. So, wenn ich jetzt do druff dricke un dann, nee, das, so geht's net. Zwotter Versuch, also eigentlich de 20. oder so, awwer jetzt mache mer das annerscht. Jetzt du mer das irgendwie so starte un dann du mer e normaler Schlag mache. Genau, so war's. So. Genau so geht's. Gut, jetzt, das weiß ich jetzt schon. Jetzt misst ich mer das nur noch behalle un irgendwie verinnerliche. Wow, wow. Oh, Fatto. So gsieh is der. Uh, der hat ganz schön die Reichweite, stell ich grad fescht. So gsieh is der Knilch do gar net so, also der Zaubererkram gar net so verkehrt, muss ich sage, ne? Geht jetzt mit dem ab? Macht der jetzt Freitod? Tschüss. Ja. Gut. Es is mir schon klar, ne? Der hat Schiss kriet. Dann hat er gedacht, oh, allewei schnell fort. Hat er net geguckt, dass hoch war, dann war's rum. Ah, vorbei. Ah. Awwer de zwotte han ich mer noch ins Kreiz hochgezoge. Eigentlich find ich, mischt do jetzt so e dappischer, mischt do jetzt, jo, komm, mir kloppe mol an, vielleicht macht ener uff. Eigentlich mischt jetzt irgendwo so komischer Schimmersteinschlüssel sin. Ich mään, do owwe is es Tor, muss irgendwie uffgehe. Ich weiß halt widder net, wo ich den Shit herkriege. So. Alter, schießt du uff mich oder was? Ich glaab, es geht los. Hopp, Leiche plündern, nemme mer mit. Schwert des Getreuen. Ich glaab, von dene han ich schun e paar. Wie er do scheen die fliegende Schmetterlinge aus de Luft holt, hä? Ich würd sage, mir gucke do mol noch so e bissje um die Eck. Rechts versuchen und dann verlorene Gnade, oder was, hä? Versteh ich net. Ach, do is jo so Held. Ja, is zu langsam gewes. Kuckucksschimmerstein, ja, awwer des brauch ich eigentlich alles net, weil was ich brauch. Oder mir gehn mit rechts uf de annere Seit, des kennt natürlich aa sin, awwer hopp, mir gucke jetzt erscht mol do rum, oder? Eigentlich, deet ich sage, misst ich do eh schun mol gewes sin. Schlaf, oh Schlaf und dann Vorsicht vor Frost. Des is immer so dumm Geschwätz. Gut, do scheint mer jetzt vorerscht mol net drin zu komme. Ich hätt die jetzt schun gern irgendwie so nochmol grad so Wand, wo mer derch kennt, ne? Das is dann der Schimmersteinschlüssel. Awwer scheinbar net. So, jetzt gehn mer mol noch uff die anner Seit gucke. Awwer eigentlich sin mer doch schun iwwerall rumgeloff. Ja, was steht do? Objekt voraus, Gegner voraus. Na, dann zeig mol her, Gegner. Ja, es war net so arsch mit dem Gegner, deet ich sage, oder? So, Objekt voraus. Das Objekt han ich wahrscheinlich schun mol ingesammelt. Unne war ich, mään ich, aa schun mol. Ja. Jo, ich mään, gut, do is aa nix zu wolle. Do sieh ich jetzt so uff Anhieb aa nix. Ach, es is doch widder e Scheißdreck, so. Wenn de halt net weesch, wo de anne musch un was de mache musch fer dene Shit. Er kennt doch sage dann irgendwo, ei, do gibt's das. Bam. Ja, das is hilfreich. Ist das eine Abkürzung? Was? Ja gut, awwer ich kann jetzt dene Baam net großartig hoch. Ich mään, ich schließ ja aa net aus, dass ich jetzt einfach zu dumm bin, awwer, also um das zu verstehn, was die mir do damit sage wolle. Awwer so im Große un Ganze muss ich sage, das is nur wenig hilfreich. Jo, do is nix zu wolle, was steht do? Is genau wie dem Dummgeschwätz han ich dene ganze Shit ausgestellt. Hier geht's aa net uff. Steht do eigentlich was? Guck mol, das han ich ewe gar net gesieh. Ich glaube es nicht. Voraus. Oh, wo is dann der anne gehupst, allewei? Okay, awwer do warsch du net schun aa irgendwie mo? So, jetzt is, wart mol, kann ich mei Pferdche rufe? Tatsächlich, jetzt pass mol uff, Pferdche. Stopp, stopp, stopp. Ganz langsam, ganz langsam. So, was steht do? Ah, jo, das war widder hilfreich, das do. So, do owwe gibt's awwer jetzt so direkt nix zu hole. Pferdche? Ja, das mach ich jetzt widder net, ne? Is der jetzt zu eng do owwe, oder was? Wie is das? Awwer do, ups, do owwe gibt's awwer jetzt so aa nix, ne? Also jetzt net, dass ich do irgendwie was iwwersieh hätt oder so. Do is so jetzt so nix, ne? Zumindest sieh ich jetzt owwe nix. Nee, do is nix. Das is. Geh mer do nochmol so e bissje rum, vielleicht han mer do was iwwersieh. Irgendwie macht do awwer was so Krach, so die, wie so Skarabäus, ne? Die tun hier immer so. Ich kann das Geräusch jetzt gar net beschreibe. Was geht mit dir ab? Net viel, so wie's aussieht. Bei dem do is schiefgang, ne? Gut. Der wär schun mol weg. So, der wär aa fort. Was geht do ab? Lügner voraus. Immer noch keine Geheimgänge. Ja, wie jetzt? Jetzt wart. Also, der saat Lügner voraus, ne? Un der saat immer noch kein Geheimgang. Also, es is halt bleed, ne? Wer schießt denn do eigentlich? Weil mer jetzt halt net sieht, wer was zuerscht geschribb hat, ne? Wenn mer das jetzt, ach, sag doch was. Hättsch der doch viel frieher dei Schläg abhole kenne, wenn du mol was gesaat hättsch. Messingschild hammer, glaab ich, schun. Macht ach keener uff, ne? Das is immer sehr enttäuschend. Was mer natürlich jetzt mol mache kennt, wär, mir hole s Pferdche. So. Awwer gut, wirklich weiterbringe tut uns das jetzt natürlich net. Außer, dass mer e bissje bessere Aussicht hon. Ach jo, fall nur runner. Was steht do? Rumpf anbieten. Das versteh ich jetzt net. Ah, ja, wissen er, was ich mol nemme kennt? So Schlabbertränkche. So, jetzt komm, auf geht's. Gut, so gefällt mir das. Hat der was gedroppt? Nee. Gut, ah, do is hier noch so Held. Gut, also do hammer net geguckt. Do war awwer jetzt so aa nix, ne? Do war aa net irgendwie Geheimgang oder so Shit. Jo, do kann jo aa net iwwerall eener sin. Awwer scheen wär's schun, ne? So, un der? Krabbe, oh Krabbe. Do unne is e Krabbe oder was? Jo, un das stimmt. Do kann ich jetzt so viel net mit anfange, ne? Was is denn das für e Sprung? Alter, do passt jo kee Bildzeitung drunner. Gut, von der Seit gäb's aa nix. Ach jo, es is schun e bissje enttäuschend, find ich. Do owwe uf dem Steg ware mer awwer, glaab ich, aa schun mol unnerwegs. Das Gerät, do komme mer net druffgesprunge, hä? Höchstens von der Brick do owwe. Ah, doch, hot gereicht. Einwandfrei. Un was steht do? Freude. Ja. Ja. Danke fürs Gespräch. Was flackert denn do unne eigentlich rum? Wie nennt das? Do unne, wie's flackert. Gut, jo, was weeß dann ich? Sag mol do unne der Krabb mol noch Hallo. Gut, das Gespräch war schnell rum. Na, gucke mer mol, do hot jo aa noch so Shit gestann. Steht do. Hier versuchen und dann Zeit für dies. Bogenschütze. Was soll's do owwe gewwe? Ah. Danke. Endlich mol was, wo hilfreich war. Jetzt pass uff, jetzt du mer unser neu gewonnene Fähigkeite ausprobiere. Schön, oder? So kennt das immer klappe. So. Mache mer mit dem aa nochmol. Ja, so weit hat's jetzt net gereicht, ne? Schad. So, die Frage is jetzt, ham mir überhaupt Schüss für das Gerätche do? Nee, das will ich net. Jetzt muss ich das, glaab ich, in beide Hänn nemme, ne? Dann kann ich, glaab ich, ziele. So, und jetzt? Komm, renn, renn, renn. Nee, Alter. Gut. Kriegsasche, wuschtiger. Wuschtiger Ansturm. So, sehr schön. Was steht do für Shit? Nee. Ach, ich wollt eigentlich nur lese. Bogen hoch. Ach. Ich, eener hätt aa gereicht. Gut, das is jetzt schad, aber net zu ännere. Was is denn das? Drei? Du mer mol zu de drei reite. Ja, Leit, wie war dann eier Woch? War se entspannt? War se stressig? Hab ich eich uffgeregt? Wenn er was zu verzähle habt, haut einfach raus. Dann schwätze mer e bissje drüber. Weil ich weiß halt leider noch immer net, wie ich an so Schimmersteinschlüsselche komme. Jo, do war mer schon mol. Ich hätt jo gern eener, aber ich hab halt kee Ahnung, wie ich do drankomm, ne? Ungünstigerweise brauche mir mittlerweile zum Levele aach irgendwie 20.000 Rune oder so ähnlich. Das is halt insofern schad, als dass die ganze Gegner hier nur wenig abwerfe. Kommst du her? Guck net so bleed. So. Weescht du was? Ah jo. Was noch? Mer se erscht mol Schlabbertränkche uns rinpfeife, ne? Heerscht du bal uff, do rumzuspucke? Is nicht Corona-konform. Spring weg. Spring doch mo weg, du. Hopp. Was ruckelt denn das jetzt eigentlich so? Kennt er mir das aa noch verzähle? Das Ziele, das klappt irgendwie noch net so, wie ich mir das vorgestellt hab. Nachricht lese. Hatte nicht erwartet, dass Garnele. Is das Garnel? Ich hätt jetzt eher gedacht, dass das so Art Hummer is, oder net? Ich sag, alle Gas wär Garnel. Mischt mir jetzt schon irgendwie, würd mich jetzt schon mol interessiere, is das jetzt Garnel oder Hummer? Ich meen, es kennt schon aa Garnel sin, die hon ja aa so. Ja, wenn ich so drüber nodenk, es kennt wirklich aa Garnel sin. Das Dumme an der Geschicht is, jetzt han ich net uffgepasst, was ich do owwe gekriet han. Wahrscheinlich. Sieh ich das do jetzt irgendwo? Ja, ich meen, was bringt mir jetzt halt nix, ne, wenn ich do jetzt alles durchklicke. Ach, ich glaab, es war irgendwie Schmiedestein, gell? Ja. Kann der das aa vom Pferd lese? Geht das? Ja. Warum soll ich jetzt Kampf zu Pferd versuche? Das. Spring doch mo weg. Tschüss. Jo, awwer 500, hopp, das is schun jetzt net so arisch, oder? Streifen weißen Fleisches, also Fischfleisch. Falle. Warum is das e Fall? Naja, vielleicht is aa widder nur Dummgschwätz gewes. Oder meent er do owwe die Type, wo do owwe uffm Dinge rumhupse. So, gut, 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 sehr gut. Was geht mit dir ab? Gut, einwandfrei. Alter, was geht denn do ab? Nee, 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 das muss stecke. Kann ich jetzt net gebrauche. Bogen benötigt, warum? Ich mein, so gesieh sin die Nachrichte manchmol jo schun gar net so verkehrt, ne? Weil die meischte sin halt aus meiner Sicht äfach nur dummes Geschwätz. Jo, das sin so Sache, do käm ich aa vun allee druff. Gut, jetzt weeß ich net, han ich das schun emol? Nee, das han ich noch net. Das is schun emol gut. Wo sin mer dann jetzt? Ah, okay. Gucke mer eener an. So, wo mir jetzt anne wollte, war do owwe die Drei. Drei, die Drei, die Drei. Die do owwe? Bei dem Bääm? Bei dem Bäämche? Sag, was ruckelt das dann jetzt so? Das hat bis jetzt noch nie geruckelt. Do musch halt normal jo aach iwwerall so bissje rin gucke gehe, ne? Do kennt jo iwwerall aa was sin. Das is halt immer so die Gschicht an dem Spiel do. Sag mol, an die do zwee kann ich mich awwer dran erinnere, oder an die drei. Gut, drei Schläg brauche die, das is natürlich e bissje bleed. Vor allem, wenn mer no links schlägt, indem mer die recht Maustast drickt. Ach Herrgott. Gut, so, jetzt komm, kriegst du noch dei Schläg? Komm, bleib jetzt nur. Bleib mol stehn jetzt, hopp. Ach, du lebst jo als noch. Tschüss. Warum werd's nur alleweise duschter? Do kommt so Schatte, komm, du gehst schnell, oder is das nur die Sonn, die unnergeht? Es scheint nur die Sonn zu sin. Na. Schad. Solle mer das nochmol ausprobiere? Guck mol, do uff dene kleene Felsvorsprung, do kennt mer doch irgendwie druff, oder net? Genau. Stopp, stopp, stopp. Eieieiei. Ach. Komm, do druff. Alter, das packst du doch, hopp. Fritzje, komm. Fritzje. Ach, er packt's net. Dann halt net. Uff Fritzje is kee Verloss mehr, ne? Frieher hat er die Dinger alle gar gemacht, awwer der is halt aa e bissje älter war jetzt. Ach, do sin jo aa noch von dene Drecksviecher. Du mer se erscht mol e bissje uffpumpe. So, ach. Dann steige mer ab. Un dann gucke mer mol, was do abgeht. Riecht so no Fall, ne? Mir du se erscht mol do hochflitze. Ah, schad. Schun eigentlich jetzt gedacht, dass do aa was gäb. Do sin awwer an jeder Eck sin von dene Wölf. Un Normo. Kommt grad do her. Traut eich doch, hopp, komm. Als do rin, ah jo, als do rin. So, jetzt mischt du noch dei Schläg abkriege. Springsch runner jetzt, du, hä? Komm, noch e Schritt, dann wär ich unne. Gut, einwandfrei. Runner mit der. Gut, un noch die annere. Gut. Das wär schun mol geklärt. Was is denn das unne für eener im Bootche do unne? Siehn er das? Gehn mer nochher awwer noch gucke, awwer mer müsse jetzt erscht mol do owwe. Das müsse mer jetzt erscht mol abkläre. Oh, stopp. Stille voraus. Was willscht du mir damit sage, dass ich dann gleich abnibbele oder was? Oh, fuck. Fuck. Oh, shit. Das wär fascht in die Hos gang, ihr Leit. Fascht wär's in die Buchs gang. So, die drei is do unne. Gut, dann gehn mer halt do runner zu dem annere gucke, ne? Zum Bootscheführer. Was? Im Auge der Bestie, das Auge der Bestie zittert? Was soll mir das sagen? Es hört sich net so vertrauenserweckend an. Wo is denn der jetzt anne, hä? Was is denn das jetzt schon wieder für e Aktion gewes? Aha. Willkomme sei Kollege. Sag mol, han ich net erscht gege so eener gekämpft, mo irgendwie? Ich kann mich do noch an so eener erinnere, oder net? Jo, komm, hopp. Ja, Stufe 3 brauch ich halt alles net do. Alter, wenn der sei, ah, shit. Wenn der sei Bootsche do hochholt, ne? So. Dann geht die Post awwer ab, du. Sin die jetzt beide tot? Jo. Einwandfrei. Komm. So, der Tod mit seiner Sense, der kriegt aa noch was ab. So, das hot jetzt awwer kee Wert. Mir misse dene annere do vorne verdruschple. Jetzt pass uff. Jetzt du mer do mo abhupse. Dann du mer hier das Ding anbatsche un dann mache mer hier dene Kolleg. Un dann hole mer uns unser Pferdche widder. Gut, einwandfrei. Ja, un Batsch hot's gemacht. Awwer do war ich schun weg. Alter, wo kommt denn das her? Nemme mer mol Schlabbertränkche, tät ich sage, ne? Dann hupse mer vom Pferd runner. Ach, genau im falsche Moment. So. Jetzt schlaat der nur mit de Fauscht, ey. Wie krieg ich denn jetzt hier mei, genau. Das Ding hab ich gesucht. So, un wo is jetzt der anner Held? Ah, do hinne hupst der rum. Hörscht du bal uff? Wer weeß, was do widder angeflitzt kommt. Der is awwer schun aach nervig. Uff de annere Seit kennt ma aach sage, mei Waff macht halt aach äfach net genug Schade, ne? Wow, mol schnell hochgesprunge. So, fort mit dir. Tschüss. Geh schnell zu Fall gebracht. So sieht's nämlich aus. Un für was soll ich den jetzt zu Fall gebracht? Für die Todeswurzel. Was macht die Todeswurzel? Leit umbringe. Hier. Ja, was is do? Schwätz. Goldschimmernder Kot. Jetzt, jo, jetzt fängt er wieder an, Scheiße inzusammle, als gäb's sonst nix. Jo, gut, was wär's dann? Ich. Eigentlich wollte mer jetzt zu der Nummer 3. Stopp. Nord versuchen und dann Zeit für dies. Brücke. Wart. Nord wär in die Richtung, ne? Gut, also Friedhof, das is schun mol ganz gut. Was steht do? Falle voraus, jo, das is mir schun klar, do kommen jetzt gleich wieder die Tote hochgehupst. Awwer des is jetzt net so, als wär die jetzt übermäßig große Herausforderung. Gut, uff de anner Seit, wenn's natürlich drei, vier Stick uff eemol sin. Beziehungsweise dieser, genau, dieser Todekopf-Geschoss-Dingsbums do, der is natürlich aa e bissel bleed. Joa, mir hon jo das Ding geholt, von doher gehn mer weiter in de Norde. Ach, guck mol do. Do war ich, glaab ich, noch net. Absteige, anzünde, auf geht's. So, grundsätzlich is das jetzt erscht emol gut. Jetzt hocke mer uns do mol an, dann dun mer nochmol alles uflade. Mer kennt eigentlich aa mol gucke, wie das do mit der Kriegsasche is. Ich froo mich halt, warum ich uf mei ganze Stäbcher do immer nix druf mache kann. Do aus Schild, das do Ding kann ich. Do weeß ich jetzt halt aa iwwerhaupt net. Do weeß ich jetzt halt iwwerhaupt net, was ich do irgendwie sinnvoll mache misst oder wie auch immer. Hirsche voraus. Bin ich blind oder was? Theoretisch würd ich jo aa versuche, do hochzuhupse, ne? Awwer ich hab jetzt kee Luscht, do runnerzufalle. Ne, weil du kennscht jo jetzt quasi do anne hupse. Dann do Doppelhups. Alter, hopp. Fritzje. Ach. Schad. Hatt ich jetzt gedacht, dass mer das anne krieche. Stopp. Ach. Ich meen, das is schun mit dem Doppelsprung un so, das is schun e geil Geschicht, awwer das lässt sich irgendwie net so richtig geil steuere, find ich. Um was wette mer das, wenn ich jetzt glei do hochkomme, dass der dann saat, dem Pferd sei Dank oder so komisches Zeug. Ah, weescht was? Wart emol. Wenn mer jetzt do hin springe, komme mer dann do hoch? Ah, shit. Ach, eigentlich, der war doch schun owwe. Komm, is jetzt awwer ach egal. Jetzt gehn mer s erschte nochmol zurick un du das komische Bild anklatsche. Ich glaab, das kann mer irgendwie andingense. Gemälde, Auferstehung. Okay. Nachricht lesen. Stille suchen. Jo, naja, alla hopp. Nee. Mach doch jetzt den Todesschädel kaputt. Ach. Der is eenfach. Der is so zappelig unnerwegs, ne? Wissen er, was ich meen? Oh, guck mol, was is denn das? Schmiedestein 4, na ja, gut. Gut. Gucke mer do nochmol. Erdenbaum. War ich eigentlich do unne schun mol? Wahrscheinlich net. Das is das Dreier-Ding do, ne? Wo ich eigentlich anne will. Jetzt kennt mer awwer jo theoretisch. Wart emol. Ah, ah, fuck. Oh, das wär fascht in die Hos gang. Also theoretisch kennt mer jo do schun quasi do zu dem Kircheding do gut umschauen voraus. Kein Springen voraus. Mhm. Lügner voraus. Ja, deswege hab ich den ganze Shit ausgeschalt. Do wär ich dann ach net irgendwie mit so Sache quasi, ne? Guck mol, den Skarabäus hole mer uns gleich. Do springe mer gleich mol runner. Do is ach noch so Ort der Gnade. Also allererscht hole mer uns das Ding do. Gut. Was is das? Etwas Unglaubliches voraus. Jo, naja, unglaublich, das warte mer mol noch ab, ne? So, wo war dann jetzt so die Grabsteine? Hier. So, Fritzi, pass uff. Do geh ich runner. Gut, gut, Fritzi. Sehr gut, Fritzi. Pass uff. Geh ich do runner. Wow. Shit. Shit, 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 shit. Ja. Nein! Fuck, verdammte. Ach. Is awwer ach e bissel Ungelenkheit. Gut. Jetzt stellt sich natürlich wieder die Frage, wo war dann das jetzt noch emol? Theoretisch misst ich do jo mei Seele siehe. Die leie jetzt awwer net irgendwo mitte uff de, oder? Also, ihr wisst, was ich mään. Komm, hopp. Nee. Abspringe. Ach, shit. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Komm, noch e Schlag. Jawohl. So, es war jetzt wohl net so die Aktion, du, oder? Gebetbuch des Drachenkults. So, Schlabbertränkche ringezoge. Kampf zu Pferd, alla hopp. Jo, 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 schwätz, schwätz, schwätz. Starker Feind voraus, aber verlorene Gnade voraus. Krösus voraus. Alles voraus is, hä? Giovanni Pracht. So. Do irgendwie hochhupse is net. So, in dem See, do hammer aa noch net uns so richtig gut umgeguckt. Mhm. Gut, pass uff. Du kriegst jetzt aa nimmer dei Schlee. Du kriegst dei Schlee, bis du uns was gewwe duscht. So, ah, stopp. Fritzi, ganz langsam, Fritzi. Ganz locker mache, ganz locker bleiwe. Gut, stopp, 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 stopp. Wenn ich jetzt so ganz ehrlich bin, hab ich jetzt aa noch net so rausgefunde, Ah, shit. Wie komm ich denn jetzt am beschte do druff? Is halt die Frag, ne? Reicht das, wenn ich do einfach geh? Ja. Sehr gut. Jetzt trinke mer also erscht mol was. Also jetzt is die Frage, wie gehn mer do am beschte weiter? Am beschte wär's, mir würde do hinspringe. Es is jedes Mol de gleiche Scheiß. Warum kann das Pferd net einfach stehe bleiwe? Uch, das nervt mich grad schon wieder. Gut, dann halt net. In die Richtung. Irgendwie außerum laafe kann ma doch net, oder wie is das? Ach jo, dann halt net. Uff dem Pferd lenkt sich das so scheiße, das kann ma sich gar net vorstelle, find ich. So. Ja, der do gibt mer noch immer nix. Mir nemmen awwer mit. Guck mol, der gibt mer immer Rune. So. Do druff, do, das packe mer jo, ne? Jo, grad so. So. Ja, gut. Un do hammer, glaab ich, festgestellt, do reicht das, wenn mer das so mache. Genau. Sehr gut. So. Vielleicht wär's sinnvoller, wenn mer uns do so runnerfalle losse. Ja. Fuck das. Un dann do runnerfalle losse. So, un dann springe mer do einfach uff die Hitt druff. So, was steht do? Hä? Schmiedestein 3. Gut, das is jetzt halt net unbedingt was, was mer brauche kenne, awwer mer hon's. Gut, dann hupse mer do mol runner. Un dann dun mer se erscht mol das Ding do anschmeiße. Sehr gut. Wo sin mer jetzt? Ah, genau. Ah, gut, das is owwe un mir sin do unne jetzt, ne? Awwer was is das? Gefäßburg. Was is das? Nee, is das das Ding? Möglich. Ah, mir gucke mol. So, was geht do ab? Ah, wunderschön. Mhm. Ich meen, aktuell losse die mich jo in Ruh, vun doher muss ich jetzt net unbedingt nur druff schaue, awwer Ach. Kann ich jetzt net einfach do owwe druff stehe bleiwe? Nee. Nee. Is jetzt zu viel verlangt. Is mir schon klar. Ritualtopf. Ah, guck mol, do is noch so e Ding. Ah, irgend so e Dippche. Dippche. So, wie schreibt mer das dann? Dippche. Männer, du gängst aa runner. Irgendwie. Mir probiere es jetzt lieber mol net aus. Mir wisse, wie das wieder ausgeht. Sprungleertopf. Scherbe. Aha. Ja. Ich hab irgendwie grad so bissje das Gefühl, als würd ich hier e ganze Haufe liehe losse. Guck mol, do is noch was. Sprungener Topf. Ah, ich weiß net. Irgendwie, do ich bestimmt grad irgendwas übersiehe. Was steht do? Freund voraus, daher werde Freunde. Fingerloch. Hä? Ah, Freund. Ja, aber der schwätzt jetzt net irgendwie mit mir oder so, oder? Wegstein versuchen. Was is en e Wegstein? Karteverräter. Hä? Ich versteh das immer net, was die do von mir wolle, ey. Bis jetzt is das noch schwierig, du. Was macht der? Nichts. Gut, do owe scheint aa nix zu sin. Tät ich jetzt saan, do is jetzt net viel zu hole. Wo mir halt anne mischt, wär do owe uf die Brick, ne? Aber uf die Brick komme mer jetzt so uf Anhieb net. Is halt die Frage, Freund hin oder her, aber wie kann ich denn jetzt mit dem interagiere? Muss ich do irgendwie so komischer Kram do mache? Status? Nee. Kann ich do net noch mehr Geste mache? Oder han ich do schon noch mehr Geste wie die do, oder? Ja, komm, das hätt jetzt misse reiche. F umschalten. Ah, guck mo. Hier, was is denn das? Der Ring. Halt, winken. Stärke, bravo, herzliche Begrüßung. Herzliche Begrüßung is natürlich aa net schlecht. Gebet. Schlachtruf, do mer aa mo austausche. Und zwar, do war doch irgendwie hier. Herzliche Begrüßung. So, jetzt pass uff, jetzt mache mer die Ruhe. Nichts. Herzliche Begrüßung. Gut, vielleicht sieht er uns halt net. Herzliche Begrüßung noch emol. Winken. Gut, dann losse mer die Gschicht vorerscht mol. Was jetzt? Versteh ich nicht. Jo, das muss ich sage, das do unne, das war jetzt irgendwie vielversprechend, aber wenig ergiebig. Zumindestens für mich. Aber wie gesagt, wahrscheinlich hätt's jetzt viel, viel mehr gebb, wenn mer e bissel cleverer wär und kä Ahnung. Ich würd sage, mir gehe mol do grad do unne um die Eck. Do is vielleicht noch mol so Tunneleingang oder so was. Oh, guck mol do, der Friedhof, do is ja aa ganze Haufe Shit. Goldene Rune 2. Was? Goldene Rune 2. Was hammer do? Goldene Rune 6. Auf geht's jetzt, hopp. Boah, ne, das war nur Einser. Was hammer do noch? Dreier, gut. Zweier. Was hammer do? Dreier, gut. Nemme mer mit. Steige mer do mol ab. Was gibt's do wieder für Schwätzerei? Ja, schöner Ausblick, alla hopp. Na ja, ich weeß ja net. Ja. Nee, do du mer mol uff jede Fall nix mache, do irgendwie vun do runnerspringe oder so en Shit, das mache mer jetzt mol grad net. Fertig. Das hot jetzt net unbedingt so ausgesieh, als wär do irgendwas möglich. Gucke mer do nochmol. War's das do jetzt eigentlich schon? Ich hatt irgendwie gedacht, dass do weiter runnergeht. Stopp, wart mol, was is, was steht denn do druff? Mhm. Ach, irgendwie, ich weeß jo aa net. Gut, awwer do muss ich jetzt hier net irgendwie hochhupse, oder? Vielleicht so um die Eck. Gut, do owwe kennt's natürlich schon was gewwe, ne? Muss mer jetzt natürlich sage. Das sieht schon so aus, als wär do irgendwie e Höhl oder so was. Awwer wenn ich dann do jetzt mit em Fritz hier widder do hochhupse, was werd das wohl gewwe? So, ne? Soll ich's probiere, ey? Awwer es sin 12.000 Rune. Nee. Shit. Gut, awwer das hat jetzt fairerweise net so ausgesieh, als würd mer das irgendwie packe, ne? Ich weiß jetzt zwar net, ob mer das Pferdche irgendwie uflevele kann, dass der quasi weiterspringe kann oder sowas in der Art. Awwer an der Stell würd ich jetzt erscht mol sage, do is Schluss. Von doher würd ich vorschlage, gucke mer mol, ob mer unser Rune widder krieje. Das werd nämlich grad schon widder schwer genug. Un wenn mer die widder han sollte, dann... Ja, Fritzje. Fritz, jetzt mach bitte kee, mach jetzt bitte kee. Uh, gut. Gut gemacht, Fritzje. Hosch kee Dummheite gemacht. Bin ich sehr, sehr stolz uff dich. Wirklich sehr, sehr stolz uff dich. Also wahrscheinlich mischt mer jo hier hin. Un hier hin wollte mer, glaab ich, aach mol. Weil irgendwie misst mer so um die Kurv un do mischt mer do so rin, oder? Das heißt, mir gucke jetzt, nee. Mir gucke jetzt, dass mer do zuerscht zu der Eens komme un dann fünf un als weiter, als weiter. So, wie war das jetzt? Eens un dann fünf. Eens, eens, eens. Gut. Do war nämlich das zum Hochhupse un do hatt ich do runnergeguckt un hatt gedacht, jo, genau, eigentlich wollt ich do doch mol drüber. Is das die Eens? Sieht eher aus wie fünf. Die Frag is jetzt natürlich, wo geht's denn do eigentlich anne? Un war mer do vielleicht schon emol? Gut, ich glaab, do war mer noch net. Wär natürlich hier, wär aa noch irgendwie was, ne? Un zu dem Bämche do misse mer halt aa noch. Jetzt is natürlich die Frage, was is denn das für komische Schnecke? Egal was für Schnecke sin, sie scheine relativ schnell tot zu sin. Ja, also uff jede Fall schon mol sehr löblich von dene. Weil irgendwie kann ich mich do an die Gegend do erinnere. Alter, was kreischt denn du do rum? Was hosch denn du eigentlich ewe beschwor? Dornbusch der Sünde. Oh, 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 oh. Dornbusch der Sünde. Dornbusch der Sünde. Wer ohne Sünde ist, der werfet den ersten Stein. So, wie sieht's do drin aus? Do wär ä zwee Gegner, mindestens mol zwee Gegner. Was is denn das do hinne? Ach nee, das war nur optische Täuschung. Ja gut, steht's an. Mir reite do mol uff die Spitz un dann hupse mer do mol ins Lager rin. Do hinne in der Eck, ne, bei der Klipp, do kennt ich mer vorstelle, dass do aa noch irgendwie was is. So Höhl oder so. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Genau so hab ich mir das vorgestellt. Wow. Sag mol, die ham mich doch getroff. Die ham jetzt awwer nix abgezoge, oder? Ah, du bist de Oberheini, oder was? Ja, das war ja aa net so arg mit dir. So, jetzt pass uff. Du hasch Feuermönch, Beinschutz, was is das? Flamme, heile mich. Gut. Was das für Kutsch is? Ach, das is wieder so komischer Flammepanzer, ne? Muss ich jetzt fairerweise saan, dass ich uff dene jetzt weniger Luscht han. Mir gucke se erscht emol do links. Weil das sieht, find ich, so aus, als wär do irgendwie was. Oder net? Jo, gut, do is jetzt halt doch nix. Ah, es hätt jo kenne sinn. Schad. Müsse mer natürlich wieder gucke, wie mer an dem komische Flammepanzer vorbeikomme. Un an der Mönchsbagage do. Also viel abziehe dut die mir jetzt net, oder? Find ich. Jo, ne? Das is wieder so de typische Spruch, kurz bevor mer abnippelt, ne? Ah ja. Gut, gehn mer mol do hochgucke, oder net? Oh, guck der mol an, do sin jo noch von dene Helde, hä? Die hon awwer so Standarte vor sich. Do sieht's doch so aus, als gäb's do aa nochmol Schlägerei, ne? Mit irgend so em Schwertfriedhof. Do is e Kirch do owwe. Mir müsse uns mol e kleene Iwwerblick verschaffe, du. So. Bei dem Friedhof scheint's nix zu... Ah, gut, do owwe is e Ort der Gnade, das is schun mol gut. Dann dun mer do noch emol kurz ums Karree flitze. Na, auf geht's, hopp. Nur, um mol zu gucke, ob do noch irgendwie was uff de erschte Blick is. Scheint jetzt awwer so nix zu sinn. Un dann... Sag mol, wo war dann jetzt der Ort der Gnade? Ah, do. So, dann dun mer den mol anmache. Gut. Das hätte mer schun emol. Nacht voraus benötigt, dann verlorene Gnade voraus benötigt. Mir gehe mol bei Dach rin un dann gucke mer mol bei Nacht. Liebenswerte Person voraus. Oh, hi. Aren't you? I welcome you to the Church of Vows. I am Miriel, steward of this sacred chamber. My apologies for the unseemly state of affairs. Ach du, ich hätt nix gesagt, wenn du's jetzt net angesproche hättsch. Of this place. Noch net, awwer du wersch mer die bestimmt verzähle, oder? As the Church of Vows? Well, that is a shame. But who can blame you? The shattering has caused us, all of us. It is here, at the Church of Vows, that the great hallowed matrimonial bond between red-haired Eheliche Band, aha. and Renala Radagon un Renala des Vollmonds. Our church holds in view Müsse mer bestimmt aa noch verdruschple. monuments of both houses. The Erdtree of the capital. Ja, un wie komm ich do rin? Wie komm ich do rin? Wie komm ich do rin? Lucaria. Das saat er jetzt wieder net. Oh, was there something you needed? Ja. You are free to show yourself. Ja. I would serve as your guide, only my legs aren't. If you find anything of, unless perhaps you are in search, in which case I will share all the Nein. Ja. Ich weeß jetzt halt net, muss ich dem was gewwe oder net? Is es dann verschenkt un, ne? Verstehn er? Un ich hätt's woannerscht anegewwe müsse. Radagon was a great champion. He came to these lands at the head of a great golden. He soon repented his territorial aggressions there. Karianischen Königin, aha. When Godfrey, first Elden Lord, was hounded, Morrigan left Rennala to return to the Erdtree capital, becoming queen, taking the title of second Eldenfürstin, alles klar. To this day, as to why Lord Radagon would, and moreover, why a mere champion. Mir gucke mol, was do so steht. Lehrer hier, okay. Achtung, Freund. Ja, es is immer so das Dummgeschwätz do. Was macht das? Was macht das jetzt? Nee. Hinten versuchen. Ja, hinne versuche, vorne versuche, was auch immer. Ah, guck mol, was is denn das? Goldene Nähnadel. Goldene Schneiderwerkzeuge. Ja, is doch schun mol gar net so schlecht. Samstag Schildkröte. Das is jo mol geil. Turtle. Ich mag Schildkröte. Un wie komme mer dann das Fenster do rin? Ah, gut gemacht. Ja, stand's halt druff, ne? Noch geiler wär's gewese, wenn mer jetzt do was kriet hätt. Warte mol noch kurz. Ich guck do noch so e bissje rum, ob mer noch was Scheenes finne. Guck mol, do is doch noch was. Grünche. Ja, ich hab halt kee Ahnung. Dann, pass uff. Zauberei studieren. Was is das? Magische Schimmerklinge. Erzeugt ein Siegel, das nach kurzer Verzögerung eine Schimmerklinge erscheinen lässt. Ja, gut. Anrufung studieren, was is das? Gewährt euch und Verbündeten in der Nähe einen Segen. Ja, bin ich noch net clever genug vor. Ja, mol gucke, was mer über die erfahre, hä? She is queen, head of the Carian royal, the great and beautiful full moon witch. Das mit dem wunderschön müsse mer noch rausfinde. Her heart was broken when Lord Radagon left her, and then, when the Academy rebelled against the royals, she was locked away in the grand In die große Bibliothek. In the end, Lady Rennala was left alone, cradling the amber egg Lord Radagon bequeathed her. Now she devotes herself to it through the grim art of You would do well to remember, severing a vow, strongest of bonds, has Okay. Was hammer do noch? It's said that Lord Radagon harbored a famed sculptor of the Erdtree capital was once summoned to render Lord Radagon's likeness. Okay. He glimpsed the skeleton in Radagon's closet. And as such, it's said the great statue harbors his secret too. Die große Statue. Vielleicht müsse mer dann an die große Statue un kenne dann dort den Schlüssel kriege. Harbored a secret. A famed sculptor of the Erdtree capital was once summoned to render Lord Radagon's likeness when he glimpsed the skeleton in, and as such, it's said the Okay. Ja, jetzt weeß ich halt widder net. Geb mer dem jetzt was, geb mer dem nix. Oh, what have we here? Very well, let us both learn to. Heresy is not native to the world. All things can be conjoined. Oh, what have, very well, let us both learn. Heresy is not native. All things can. Aha. Das is jo Ding. Jetzt kenne mer jo noch mehr mache, ne? Magischen Großschwert. Schwert, okay. Das is natürlich net schlecht, ne? Aber das kenne mer uns halt noch net leiste quasi. Oh, what have, very well, let us, heresy is not all thing. Oh, what, very well. Heresy. receive all things. So, jetzt gebe mer dem das letschte grad aa noch. Na, gucke mer mol, was mer noch. So, jetzt pass uff. Aha. Fußschritte verstummen. Ah, jo, is aa net schlecht, ne? Ah, es is natürlich alles gute Sache. Das kann ich mir awwer halt alles jetzt, also mit net leiste meen ich, dass ich halt jetzt noch bissel bleed vor bin. Awwer gut, grundsätzlich is der do mol markiert. Das is schun mol gut. Jetzt död, ne? Jetzt dät ich sage, jetzt gehn mer mol noch do hin. Un do is eh noch markiert. Was das do für e Ding is, misst mer eigentlich aa mol noch gucke. Gut, also, was mache mer dann jetzt? 5213, oder? So, 5 wär hier. Mir gehn jetzt awwer als erscht mol noch do hoch gucke. Ach du. Wen hat denn der jetzt eigentlich geruf? Weil bis jetzt sin do jo noch keen komm. Ich meen net, dass ich mich jetzt beschwere wollt, das kann gern so bleiwe, awwer so von der Sach her, ne? So, ne, do owwe sieht's nämlich aus, als gäb's do aa noch was. Ja, do wäre widder Tote rausgekroch komme. Ich war schneller. Ha. Gut. Aha. Aha, aha, aha. Do müsse mer uff jede Fall aa mol noch gucke, wie mer do runnerkomme. Do is jetzt so direkt nix zum Springe. Wart mol, was steht do? Stiller Verbündeter Schloss. Ach, wer schießt dann do jetzt? Hör bal uff. Ah, oh, shit, shit. Guck mol, wie viel Energie ich abgezoge kriegt han. Ich weeß awwer gar net, wer do schießt. Rünche. Rune kenne mer halt immer gebrauche. Nein! Ach, shit, ich wollt eigentlich do owwe mol, oh, stopp. Ich wollt eigentlich do owwe nämlich mol kurz bleiwe un wollt einfach mol e bissje de Blick schweife losse, ob mer noch was siehe. Was mer noch quasi gebrauche kenne, so. Gut, ansonschte is do owwe jetzt awwer so nix. Du, mir gehn mol do noch gucke, ob do hinnerm Baam was versteckt is. So, un jetzt, also wie hammer gesaat, pass uff. 5, 1, 2. 5, 1, 2. Also 5. Alter, awwer do hinne, do komm ich jetzt so schnell, der is so einfach aa net an, ne, oder? Kennt mer vielleicht gucke, ob mer doch noch irgendwie so Level an de Start krieche? Was koscht dann so Stuf? 22.000. Do müsse mer ins Menü Inventar. Es is halt immer bleed, dass du net siehsch, wie viel Rune das jetzt letztlich gibt, ne? Awwer 10.000 werre mer do wahrscheinlich net zusammekriege. Nee, das is mer jetzt insofern zu riskant. Nochher hol ich do widder irgendwie dann, kä Ahnung, 18.000 oder so, oder 19.000 un dann du ich abnibbele. So sin se immerhin sicher. So. Sehr schön. Guck mol, wie das funktioniert hat. Wenn das nur immer so gut funktioniere tät. Awwer meischtens du ich's irgendwie verkacke. Erdeblümche. Ey, is das do unne wirklich die 5? Nee, das is 3. Wo sin dann die, ah, die 5. Ah, okay. Awwer das scheint so ziemlich de gleiche Weg zu sin, ne? Un du mer do mol so e bissel durch de Wald hupse. Vielleicht finne mer do noch irgend so e Höhl. Gut, so uff Anhieb net. Genau, do drunner wollt ich. Okay, do is e Riese. Riese is immer so Sach. Manchmol sin die jo ganz gut un manchmol sin se halt net so s Gelbe vum Ei. Guck mol, das do han ich, glaub ich, aa noch net. Erdenbaum. Ah, Elden Ring. So. Was steht do? Is das, ja. Genau das han ich mich aa schun gefroot. Genau das han ich mich aa schun gefroot, ob das e starker Feind is oder net. Uff de annere Seit, ich geh mol davon aus, mir werre das jetzt gleich rausfinne, oder net? Sa mol, awwer irgendwie, do war schun emol e Riese bei so nem komische, was weeß ich, wie ich das Ding do jetzt nenne soll. Rondell. Weil der letschte, der war net so stark. Wow. Wenn ich jetzt ehrlich bin, war er jetzt awwer machbar. Is awwer tief gefall. Was steht do? Alter, alle 2 Meter is do so Shit, ey. Un meischtens steht halt nix Sinnvolles dabei. Ach. Ja, die ganze Tipps do, die sin aach alle gar, naja. Was hat er net erwartet? Also ich hatt jo schun emol so eener, der war aa net so gut, den hatt ich irgendwie zum Seelefarme genomm, weil der 2000 gebb hot. Loch. Warum immer Beine? Erstens Schlüssel, Nord suchen. Nord? Mir gehn mol do noch emol kurz so drumherum e bissje gucke. Ob mer do noch irgendwas finne, was mer gebrauche kenne. Ich mein, Rüncher kenne mer immer gebrauche, ne? Komm, mach's kaputt. Ower, nee, ich wollt das do lese. Vorsicht vorm See. Fritzje, komm her. Fritzje, Fritzje. Feuerwerk. Gut, das ging jetzt net weit genug, ne? Eigentlich leg ich jetzt ach so viel Wert gar net druff, den kaputt zu schlage, sondern mich würd viel eher interessiere, ob der do irgendwas bewacht. Verstehn er, was ich meine? Zum Beispiel der do, ne? Steinwertschlüssel, das is doch schon mal was, das kenne mer immer gebrauche. Erdenbaum voraus. Ja, gut, ja, so gesieh stimmt das natürlich. Das so sieht aus, als kennt mer's kaputt schlage, ne? War aber nix. Gut, auf der annere Seit, ich geh jetzt mal davon aus, kennt mer's kaputt schlage, hätt irgendeiner so komisches Schildche anegebatscht. Gut. Jetzt hupse mer do mol schnell weg, aber ganz schnell. Ja gut, de Schlüssel han ich schon. Jetzt hätt ich aber gern ach noch dem sei Rune. Wahrscheinlich gebt's noch net mo viel. So viel Schade macht das jetzt bei dem net, ne? Weil er halt ach in der Weltgeschichte rumschwebt. Gut, de Schlüssel hammer jo. Guck mol, was is denn do hinne? Do is jo ach noch. Ach, es is e Bärche. Ich wollt eigentlich weghupse. Weghupse. Komm, zieh, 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 zieh. Uh, das do war knapp allewei. Ah. Ich glaab, es hackt. Shit. Uh, allewei weg. Allewei aber weg, du. Das war ach wieder knapp, ne? Alter. Was war denn das jetzt für Aktion? Gut, die Seele misst mer aber eigentlich relativ einfach wieder zurückkriege. Ja, dann gucke mer uns gleich mol den Ufzuch an. Ah, du muscht mol runner. Wär eigentlich ach gar kee so schlecht Position do owwe, ne? Für so versteckti Wand oder Höhl oder so, ne? Die Frage is natürlich jetzt wieder, wie gehn mer mit der Geschichte unne jetzt um? Mir schnappe uns jetzt mol ganz geschwind hier dene Shit. Kenne mer eigentlich do net so Kolleg hole? Ach, das Klingelbeutel net dabei. Un wo will denn der eigentlich anne? Weil er do grad so tut wie... Ah, jetzt ruckelt's wieder wie Sau. Ich versteh das gar net. Das hat so die ganz Zeit hier net geruckelt. Ach, der kommt aa wieder. Sag mol, kenne mer das vielleicht so e bissje kombiniere? Ach shit, ich bin genau ringesprungen. So war das gar net gedacht. Nix jetzt. Komm, Fritzi, komm, Fritzi, hopp. Gib doch mol Gas, Fritzi. Komm, ab geht's. Mann. Sag mol, is der Dude tot? Nee, der lebt aa noch. Shit. Ey, wenn ich das frieher gewusst hätt, ey, da hätt ich das eh, glaub ich, net ausprobiert. Die Frage is, soll mer vielleicht doch lieber abhaue grad? Er is mer e bissje unheimlich un der scheint relativ stark zu sin. Jetzt hab ich's vergess inzusammle. Wo is denn eigentlich der anner? Alter, der is ganz schön flott unterwegs, muss ich der grad mol sage. Ach, do is der anner. Uh, das is mir grad awwer e bissje jauger, du. Ajo. Grün von Einzel. Kee Ahnung, was das für einer is. Loch. Ja, mach Sache. Wo is er denn jetzt? Komm du her. Du kommsch nämlich hier hoffentlich net rin. Nee, hab ich mir nämlich schon gedacht. Ja, also rin in die Eisflamme. So, jetzt pass uff. Jetzt kriegst du nochmol was. So, un dann bist du ach gleich fort. So sieht's nämlich aus. Sehr gut. Ah, was hammer do? Gut. So, un jetzt wär's eigentlich so Gschicht. Ah, das wollt ich eigentlich gar net. Sondern do is jetzt noch der zwotte Bär, der vorhin so e bissje gschlof hat. Un der Schlofkopp, der hat natürlich eigentlich ach noch sei Schläf verdient. Das do Ding is hier kaputt, also so quasi so gut wie kaputt. So. Es wär natürlich die Frage, wo der zwotte Bär rumschlappe tut. Sieh ihr dene jetzt irgendwo? Ich sieh dene grad net. Nö, der is doch jetzt so. Ach, doch, do hinne. Ja, natürlich. Jetzt pass uff. Männer, das is genauso unangenehmer Zeitgenosse. Der sieht ja eigentlich e bissel friedlicher aus, oder? Ih, wo is denn jetzt mei Pferdche? Komm, spring weg. Gib Gas, ey. Hopp, Fritzje. Zeig mol, was du kannst, Fritzje. Komm, hopp, auf geht's. Gut, Fritzje, gut, Fritzje. Du mer dumme vorsichtshalber ringehe. Do hammer nämlich dann Zeit, unser Schlabbertränkche zu nemme. Un dann gucke mer, lunsele mer nochmol so e bissje um die Eck, wo der anner Held abgebliwwe is. Uff, der is wieder abgehau. Oh, es is, der is jetzt net so aggressiv wie der anner, ne? Der saat dann, oh gut, jetzt is er fort, dann loss mer ne grad laafe, dann hab ich mei Ruh. Awwer, ach, jetzt grad in dem Moment, wo ich abgestiege bin, kommt der angeflitzt, du. Oder? Kenne mer do net so e bissje anschleiche vun hinne? Dass ich em noch emol so e bissje Eisflamme gewwe. Ja. Genau. Komm, Fritzi, gib Gas, komm, gib Gas, komm. Hopp, auf geht's. Alter, der hat awwer Reichweite, ey. So, awwer so viel kann der doch jetzt nimmi hon, du. Genau. So, was mich jetzt nämlich eigentlich interessiert is, warum kratzt denn der do an dem Felse? Is das, ah, das wär's jetzt gewes, ne? Weil, dass er so an dem Felse gekratzt hätt, weil das irgendwie so Höhleingang gewes wär. Ah, ich glaab, do war's. Ja, awwer do is nix. Is nix, ne? Schad. Jetzt weeß ich awwer aa net, warum er do jetzt gekratzt hot, ne? Also, mach ich jetzt net aus Spaß an de Freud. Do hot er ja wahrscheinlich irgendwie so Mahlzeit gewittert. Gehn mer jetzt de Uffzug runner direkt? Blutflecke sin do genug, das is richtig. Ah, Mist, ne? Do müsse mer jetzt Fahrstuhlmusik anmache. Wo geht's do wohl hin, hä? Geht wieder tief runner, du. Awwer Ort der Gnade hammer. Gut. Wär mer do? Du mer erscht mol das Ding do anfackele. Gut, so, dann tun mer das Ding aa noch anschalte. Sin das aa Metzele? Ah, Metzle brauch ich jetzt überhaupt gar net unbedingt. Die falle so in die Kategorie, alles, was mehr Glieder hat als ich, mag ich nicht. Das is jetzt wieder die Sach, ne? Shit, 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 shit. Wenn ich dem nix mache, macht's mir dann aa nix? Regen voraus. Ja, na ja, gut. Kommt das runnergefall, wenn ich, ich erschreck mich hundertprozentig, ey. Wenn das Ding do runnergefall kommt uffm Rickweg. Gut, also ging's jetzt net weiter irgendwie, oder? Ah, do geht's jetzt aa net großartig hoch. Do hinne kennt dann irgendwie nochmol so e Art Endgegner komme, ne? Weil dut so e bissje hell. Oh, die sin so eklig. Nee. Oh, fuck. Okay. Die verstehe net so viel Spaß. So. An unser Rune müsst mer eigentlich relativ schnell wieder drankomme. Ja. Wow, das war jetzt net schlecht. So gfällt mer das. So gfällt mer das. Ja. Tu mer do noch so Ding anfackele. Ja, kannst du runnergehupst komme? Sehr gut. Also das hat jetzt schon mal ganz gut funktioniert. Die Frage wär jetzt halt vielleicht Gnadenimitator. Okay. Die Frage wär jetzt halt irgendwie, ob mer zuerscht sollt vielleicht besser an das an den, oh fuck, an den Ort der Gnade gehe, um uffzulevele, bevor mer do unne weiter schlappe. Das is halt die Frage, die ich mir grad stelle. Hinterhalt. Ja, das kann ich mir schon vorstelle, dass do Hinterhalt is, ne? Nee, du. Kurz die Orientierung verlor. Uh, fuck. Ja, es war awwer nett, dass er das nochmol so e bissje... Oh fuck, do kommt jo noch eener. Komm ich grad do widder zurick ins Feier ringeloff. So. Jetzt gehn mer do runner. Do is awwer ach so Vieh rumgeschlappt. Ewe. Gut gemacht han er das. Is das do unne die, wie sagt mer? Die Räuberhöhl? Schatzkammer? Ah, welche, bestimmt so do hinne is bestimmt noch so Vieh. So, direkt iwwer mir. Gut, do hinne is uff jede Fall noch so e Ding. Komm, zuerscht hole mer uns das Bällche do. Ah, zuerscht mol do uflade. Gut, er hat gsaat, ewe, zuerscht gradaus un dann erscht links, dann dun mer erscht mol do weiterlaafe. Ey, das is Puls direkt uff 82, ey. Will ich schun net herkomme? Jetzt mol ohne Scheiß. Nee. Hätte mer das so direkt iwwer em Ingang widder jemand hockt. Nee. Knochensplitterpfeil, alla hopp. Kenne mer das irgendwie kaputt druschple? Nee, schad. Was steht do? Kenne mer das mol ausprobiere? Oder war das irgendwie e anneri Geste? Umschalten. Was hammer dann do noch? Aufwärts zeigen. So, gut, was weeß ich. Gut, das hatt ich jo ewe eigentlich aa gemacht, ne? Das hot awwer jetzt net so viel gebrunge, tät ich sage. Das sieht jetzt awwer schun so aus, als gäng's do owwe irgendwie Richtung Endgegner, oder? Von der Höhl do. Oh, was is denn das? Das is e Ufzug, hä? Ja, awwer. Gut, jetzt hammer uns den mol agemacht. Nee, ich wollt mich net an... Un dann, jetzt komme jo die ganze Dinge widder. Ich wollt mich net anhocke, ich wollt die scheiß Nachricht lese. Shit, du. Ich muss hier noch in die anner Richtung jetzt. Dann gehn mer jetzt mol in die anner Richtung noch. War in der Höhl do aa so e Metzel? Wie war 'n das? Do ware uff jede Fall irgendwo welche. War do vielleicht noch een? Schlacht. Wunderschön, ja. Gut, warte mer erst mol ab, oder? So. Jetzt stellt sich die Frage, komme die jetzt alle gar do rin geschlappt? Am beschte direkt alle gar noenanner. 's wär mir nämlich am liebschte, wenn se einfach alle gar noenanner do rin geloff käme. Am beschte jetzt awwer uff eemol un net irgendwie. Alter, das wird kenne schief gehe. Gut. Alter, ihr wisst überhaupt gar net, wie froh ich bin, dass ich die dappische Schürhake vom Tod han. Mir mache gleich emol e kleeni Paus. Awwer ich will jetzt erscht mol wisse, was do noch für Druschplereie gibt. Ich weiß net, ob ich do grad e bissje zu schnell durchflitze, muss ich grad sage. Ah, okay, jetzt kann ich do rüber. Ja, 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 das is klar. Gut, das is relativ logisch gewes. Geste. Un was für een? Himmelstau. Keine Ahnung, was es is, awwer ich nemm's mit. Das sin awwer viel von dene nervische Viecher, muss ich grad mol sage. Un do drin geht's dann zum Bossgegner, oder wie is das? mach ich denn das jetzt am gschickteste? Spring doch weg, hopp. So. Mir kenne ruhig noch e paar mehr Laafe in die Flammepracht, du. Diese komische Anzeige, ne, was mer do kriegt, do bin ich eigentlich der Meinung, die kenne ruhig von automatisch irgendwie wieder weggehe. Spring weg. Das war ewe fucking knapp, ihr Leit. Das war wirklich richtig knapp. Gut. Alter, fuck, die ganz Zeit hän doch ach zwee Schläg gereicht. Shit, ey. 22.000 Rune, ey. Wie krieg ich denn die jetzt wieder zrick? Gehn mer also erscht mol rund un gucke mer mol, ob do im Dunkle noch was leit. Ah, gut, er geht runner. Er hat awwer schun Geschiss gehat, dass er jetzt irgendwie meent, er misst hochfahre. Das wär jetzt grad wieder so die Krönung gewes. So, do geht's naus. Gut. Das dauert halt so e bissje lang, das is, ne? Shit. Wenn das dumm laaft, krieg ich do meine Scheiß nimmi zurick. Renn, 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 renn. Un mach deine, Do sin halt schun viel vun dene Viecher unnerwegs. Das muss mer halt fairerweise schun sage. Das dauert halt e bissje lang. Gut. Alter. So. Is do unne die ganz Bagage? Die tät ich am liebschte so mit eimo. So. Genau, komm scheen du durch dene Shit hochgeloff. Ja, einwandfrei. So is das gut. So, un bei dir gucke mer, ob mer dich so noch irgendwie klää krieje. Perfekt. Ware das jetzt alle? Sitzt du beim Wasserfall? Da hätt ich jetzt schon ganz gern irgendwie noch so irgendwas Geiles versteckelt. Außer irgendwie goldene Rune 1 und 2. Jo, aber das wär jetzt schon e fiesi Sach, wenn jetzt do jetzt quasi dann de Bossgegner quasi käm und dann muss ich jedes Mol die ganze Trottel do verkloppe, ey. Explodiert das jetzt oder was macht das do? Ah, jo, es is explodiert. So. Schön noch Schlabbertränkche hinnerher. Shit, ey. Das war wieder viel knapper, wie ich das eigentlich gewollt han. Etwas Unglaubliches voraus. Naja, mir warte mol ab. Oh, guck mol, do hinne is e Höhl. Wahrscheinlich e Ametzel wieder. Mit dene Ametzle kennt jetzt langsam do mol vorbei sin. Ach, was denn das? Alter, das wär ganz schön in die Putz gang allewei. Kommt der Shit jetzt noch emol? Oder er hat sich jetzt ausgewafft, du? Ah, guck mol, do owwe is noch so was. Das hatt ich mir jetzt irgendwie effektreicher vorgestellt. Ich wollt grad sage, das macht dene nix aus, oder wie is das? Uiuiuiui, ey. Do heert sich doch so an, als käm do irgendwie was wieder angefloh. Nee. Egal. Ah, jo, kommt do wieder was angefloh. Hier, ja gut, das han ich aa gesieh, dass das do owwe is. Komm, nemm's, nemm's, nemm's. Kannsch du e bissje renne vielleicht? Du runner un dich e bissje ducke. Alter, das Ding muss ich irgendwie zuerscht wegschaffe, weil, ganz ehrlich. Un jetzt? Wow. So, jetzt is ja die Frage, wie kriege mer das Ding jetzt? Ich hätt jetzt wirklich so uff Anhieb kee Ahnung, was ich jetzt am gschicktste. Wenn ich jetzt ganz ehrlich bin, hätt ich en schon gern weg. Schlabbertränkche, Magie. Alter Schwede, ey. Jei. Ah, so nemm ich's in zwee Händ, ne? Gut. Jetzt kenne mer do nämlich nochmol ganz in Ruh, kenne mer do jetzt nochmol runnergucke, ob mer do net noch e paar Sache leie geloss han. Un so wie ich die Sach siehe, han mer do noch e ganzer Arsch voll leie geloss. Was steht do? Runter versuchen. Zeit für dies links. Naja, gut, mir gucke jetzt. Gut, das kennt natürlich e bissje heher sin wie do links. Awwer mir dun jetzt do erscht nochmol rumlaafe un dun nochmol alles insammle, was net niedelnagelfescht is. So. Irgendwie hat das von owwe ausgesehe, als wär do noch viel mehr. Ah, genau, do unne. Die Frage is, wie kriege mer jetzt kaputt gschwart, ohne mit allzu viel Uffwand? Gut, gut, gut. Sin do noch welche? Oder war's das jetzt? Wurfdolch, das is aa net schlecht. Krummfingermedizin, weiß ich jetzt net so genau, für was die gut is, awwer mir nemme se natürlich mit. Was steht do? Objekt rechts. Oh, oh, schnell mol wegspringe, du. Spring weg, spring weg. Alter, ey, was ich do, so e Haufe Shit do. Des sin ja alles noch von dene Viecher. Gut. Gut. Alter, ey, ich muss mich do alleweil wirklich konzentriere, dass das in die Buchs geht, do. Ich kann's eich saan. Okay, hier hammer was. Was? Schleimfett? Ja, kee Ahnung. Is e Fett war's. So. Halt die Geschichte. Oh, shit, wo kam das her? Gucke mer also erscht mol hier noch so e bissje kurz rumgehe. Schnell, do uff de Trepp is noch was. Shit. Gut, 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 gut. Alter, des sin awwer so viel. Des sin echt fucking viel von dene Viecher. Gut, ja, die brauche halt drei Schläg, ne? Ich saan's eich ganz ehrlich, wie's is, zwee wäre mer liewer. Gut, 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 gut. Ja, es is immer enttäuschend, wenn dann hinterm Wasserfall nix is. Das wär irgendwie, find ich, also das wird's halt irgendwie nochmol geiler mache. Okay, do is jetzt awwer so nix mehr, ne? Gut, dann gehn mer jetzt emol nochmol. Wart mol. Jo, keine Objekte voraus, alla hopp, den glaawe mer jetzt einfach mol. Mir müsse uff jede Fall hier nochmol uffülle. Awwer die scheine relativ oft irgendwie so Heilungstränke un so zu droppe, weil sonst wär die, also die müssten normal schun längst leer sin. So, jetzt is die Frage noch, wie mer dort hochkomme. Gut. Einwandfrei. Ach, guck mol, do hockt noch so e Held. Okay, jetzt die Kart. Alter, ey, du, des hab ich jetzt aa net so direkt damit gerechnet. Glückseligkeit, han ich das schon? Ich glaab noch net. Nee, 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 nee. Nee, hammer noch net. Schad. So, was kaafe mer dann do? Gut, den annere Kram, den losse mer mo. Alter, dass das awwer jetzt so e Riesegebiet is, hätt ich jetzt awwer aa net gedacht. Ich hab gedacht, es wär irgendwie so e kleines, so e scheenes kleines Dungeon, wo dann gleich so Bossgegnerche kommt. Un do devor muss ich jetzt aa mo grad saan, dass das net so war, finn ich irgendwie. Muss ich grad mo saan. Ja, springen versuchen, das klappt awwer net. Oder noch eens heher. Ja, okay. Ja, un hoch versuchen. Ja, ach, da, jo, natürlich. Kann mer do vielleicht hochhupse? Nee. Ja. Wie war ich denn do ewe? Ich glaab, do driwwe war ich doch ewe schun emol, oder net? War ich do irgendwie do links geloff, oder wie war das? Ah ja, genau, jo, genau so war's. Ah jo, natürlich. Gut. Hi Mitch. Gerne in den Lurk, alles gut. So, genau, jetzt wollte mer do ruff. Oder? Oder wo wollte mer hin? Wo war dann jetzt das Zeich? Oder muss ich do irgendwie hier hoch? Nee, do driwwe muss ich hin. Komm ich do jetzt nochmol druff? Oder net? Do sin doch noch welche. Bin ich do jetzt net ewe hochkomm? Ach, ich glaab, ich bin beim letzte Mol direkt dort hochgeloff, weil der anner Held do hinne geschoss hot, ne? Jo, das runner. Spring weg, bitte. Ah, wie schön, wie herrlich, ey. Ich liebe es so, die Schlacht, ey. Gut. Was steht do? Gut. Flitze mer do jetzt mol hoch. Nemme mer mol Schlabbertränkche. Un dann geh mer do hoch. Un geh do rin. Okay, das is jetzt awwer schun e bissje enttäuschend, muss ich sage. War's das do, oder wie? Un wo muss ich dann anne? Ja gut, do bin ich jo vorhin schun mol runnergehupst. Ah, müsse mer wahrscheinlich durch de Fluss entlang, oder wie is das, hä? Gut, versuche kenne mer's jo, oder? Was gibt's do owwe noch? Nicht hier, ja gut. Springe mer do mol rin. Un dann gehn mer do entlang, oder? Ah ja, guck mol do, do is ach so e komischer Ort der Gnade. Jetzt du mer gleich zuerscht mol unser Seele noch mol uf de Kopp haue. Oder unser Rune. Un zwar Inventar. Nur 10 Stick. Oh, schon gedacht, das gibt mehr. Schon gedacht, dass... Ja gut, 2000 kenn's gebe un ich glaab, 200 gewwe die, ne? Ich glaab, ich hatt ewe 800 gedacht. So, jetzt bräucht mer noch, was weiß ich, nemme mer do mol zwee vun. Oder vier. Ja, reicht das schon? Ich glaab, ich brauch irgendwie bissje mehr wie 2000. Ja, 22. Dann gehn mer nochmol ins Inventar, nemme noch so eens. Das misst doch dann reiche, oder? Ich glaab, das reicht noch immer net. Warum kann ich mir dann jetzt net einfach behalle? Ah, doch, das reicht grad so. So. Gut. Hammer nämlich die mol uf de Kopp gehaue. Un dann würd ich sage, mache mer jetzt mol kurz die Paus. Un no der Paus geht's weiter. Bis gleich. So, weiter geht's. Sa mol, ihr Leit, hat das bei eich jetzt ach geschneit? Also, muss ich jetzt mol ganz ehrlich saan, hab ich jetzt nicht mehr damit gerechnet. Hab ich wirklich nicht mehr damit gerechnet. Ach, wieder aametzle. Oder bin ich do irgendwann mol herkomm? Nee, wahrscheinlich eher net. So, jetzt is natürlich wieder die Frage, wie mache mer das do am gschickteste? Erscht mol kriegt die ihr Dings ab. Am liebschte wär's mir, ich kennt das so e bissje mache, dass ich vielleicht so zwee uff eemol erwische. Genau so hatt ich mir das nämlich vorgestellt. Ich mein, Schmiedesteine gibt's do Haufe. Horntalisman der Immunität. Ich glaab, do gehn mer mo direkt e bissje zurick in die vermeintliche Sicherheit und gucke uns mo an, was das überhaupt is. Wo hammer se dann, die Talismänes? Talismänes, ja. Hier. Ja gut. Und von was die Immunität? Geizt der wieder so e bissje. Gut. Wie mache mer dann do jetzt weiter? Der hat jetzt ewe gesagt, guckst erscht mol links. Gucke mer mo do e bissje links. Oh. Alter, hab ich mich alleweil erschreckt, ey. Alter, hab ich mich alleweil erschreckt. Alter, was sin das für Viecher? Ah, shit. Was? Todespest, was? Was denn das? Alter. Ich hatt irgendwie noch so mehr oder weniger volle Energie un uff eemol fupp. Shit, ey. Gut. Gehn mer mol e bissje schleiche. Ich würd das gern ausprobiere, ob mer die net ach so verdruschpele kennt. Sehr gut. Gut, gut, gut. Gut, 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 gut. So, jetzt müsse mer awwer gleich mol gucke, was das do für e Aktion war, ey. Keine wertvollen Objekte voraus, awwer ich will trotzdem wisse, was das is. Ja, es is. Komische Echseviecher do. Geheimnis voraus. Awwer am Arsch. Is kee Geheimnis voraus. Oder wie, was? Is nix. Ja, wahrscheinlich wieder dumm gschwätzt. Wart emol, von do bin ich komm. Un do wollt ich nämlich mol gucke, was do owwe noch is. Vorsicht, links, schon wieder. Sehr schön. Ach, das macht schon Spaß mit dem Eisgedöns, du. Preise Trumpf, umso mehr Vorsicht vor rechts. Achtung, rechts. Gut. Hat der ewe unne net gesaat, do wär kee Objekt voraus? Das hat der doch gesaat, oder net? Dunkelschmiedestein 3 is natürlich jetzt net schlecht. Dort muss ich noch runner, oder wie is das, hä? Jo, so einladend sieht das awwer jetzt aa net grad aus, oder? Wie seht ihr das? Gut. Dann flitze mer do mol no rechts, ach, rechts, no links. Un dann versuche mer mol do so e bissje seitlich, ob mer die widder beide uff eemol dran krieche. Ach nee, oh, guck mol, die war jo doch viel weiter weg, wie ich gedacht han. Ich renn do eenfach mol weg. Ich hasse die Ameise. Guck mol, wie viel Bään die hon. Das is doch eklig, so was. So Rieseviecher do drin zu baue, ey. Das macht mer doch net. Un guck der mol, was die für rote Stachel hon. Ich will gar net wisse, was do für Gift rauskommt. Mann, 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 Mann. Musch halt aach widder iwwerall gucke, wo do net widder so een an de Decke rumhängt oder so Shit. Do krieg ich Albdräm. Heit Nacht. Un Ameise vun riesig rote. Ja, es erinnert mich jetzt grad an so e Hörbuch, das ich gehört hab. Is das so ähnlich wie in Dark Souls 3, wo do jetzt gleich die Skelette uffsteige, wenn, komme se mol einfach hin ins Kreizringfall, hä? Geschmolzener Pilz. Gut, kä Ahnung, für was er gut is. Un zwar is das so Hörbuch. Do sin, ich weeß gar net, wie das kam. Do sin uff jede Fall Mensche mit em Raumschiff uff irgendeem Planet gestrandet oder abgestürzt, wie auch immer. Un uff dem Planet ware Spinne, die relativ groß ware. Un die ach relativ intelligent ware un dann han die quasi so gegenanner gekämpft un han die Spinne ach Raumschiff gebaut un so Scheiß, ne? Un das war uff der eener Seit natürlich schon e bissje eklig, muss ich sage. Aber uff der annerer Seit war's, find ich, schon ach mo interessant un spannend zu höre, wie der sich das so vorgestellt hat. Verzweiflung voraus. Freund. Health voraus. Zeit für dies, Freund. Wenn ich dann eener hole kennt. Nachricht lesen, is doch gar kee Nachricht. Oh, das do sieht alles wieder net so richtig einladend aus, ihr Leit. Warum sin die alle gar versteinert? Han die de Medusa in die Aue geguckt, oder wie is das? Ach, do owwe die alt Fraa. Ach Gott, han ich gar net gesieh. Die sieht awwer net so aus, als hätt se Bock uff mich, oder? Och nee. Ah, ich wollt grad sage, das war jetzt net die alt Fraa, die do runnergehupst komm is. Sa, jo, jetzt is mei Ingang do zu. Och, ajo, is er zu. Was mach ich denn jetzt mit dem? Spring mo bitte weg und nemm mo bitte so e normales Flakon und dann spring ich bitte mo nochmo ganz schnell, weil ich glaub, der kommt ja bestimmt gleich wieder ins Kreiz gefloh. Ach, wenn mer do net immer an dem Shit hänge bleiwe tät. Komm, spring weg, spring weg. Ich will dir nix sahn, awwer ich bin ewe weggesprungen. Alter, fuck, ey. Shit. Hab ich net uffgepasst. Oh, fuck. Was mach ich denn jetzt do am beschte? Hoffentlich is der dabbisch Pfahl net so weit weg. Schun jetzt kee Luscht wieder durch die Ametzel Höhl zu gehe. Wo muss ich denn jetzt anne? Ja. Muss ich do anne oder in die anner Richtung jetzt? Ah ja, das so sieht gut aus. So, die Frage is, ob mer do net noch e Kolleg beirufe kenne. Von wo kommt denn der eigentlich runnergehupst? Ah jo, kenne mer do eener, pass uff, jetzt kommst du mol do her. Kannst du dem schun mol Hallo sahn? In der Zeit laaf ich do mol so e bissje rum. Sehr gut, 5,54. Ja, hätt ach kenne e bissje mehr sin, awwer uflade. Ach, shit. Ich war eigentlich, hatt ich so die Hoffnung gehat, dass ich do so e bissje renne kann. Wie er em immer so ins Kreize rinhaut, ey. Wo muss ich denn anne? Hallo? Stopp! Stopp! Bleib mit deinem Blitzgefetz do fort. Jetzt wollt ich grad wieder fortspringe. Ach shit, mei Rune, die misst mer ja aa mol noch insammle. Komm, spring, spring, spring. Un renn. Jetzt gehn mer mol do hinne dran. Shit. Alter. Die Frage wär, warum er den Depp do net treffe tut. Schlat der ins Leere. Wie kann mer dann an dem jetzt vorbeischlaan, ey? Jetzt mol ohne Scheiß. Geht die jetzt weg, net? Gut, awwer vun Sach her is der eigentlich so schwer net. Finish. Also den hammer eh schon fascht gepackt. Müsse mer nur wieder gucke, wo mer unser Rüncher finne. Die sin wieder ganz am annere End, ne? Ja, versteckle mer uns do mol vielleicht. Ne, das kriege mer net an mit dem Versteckle. Renne mer do Richtung Rune. Ach, ich war doch beim Renne. Do hab ich eigentlich gedacht, dass die dreiche. So, die misst jetzt eigentlich do hinner de Säul sin. Is mei Kolleg schon dot? Nee. Er kennt ja aa mol was mache. Ach, ich bin grad weggesprungen gewes. Ach komm, ich nemm so Ding, jetzt hab ich grad e bissje Zeit. Nein, es war de falsche Trank. Alter, der geht mer awwer uff de Sack mit seine Blitze, do. Warum hat das jetzt ewe wieder net funktioniert? Das Problem is halt, in der Zeit, wo de halt die Rune insammle dusch, in der Zeit hätt ich wahrscheinlich auch zwee, drei Schläg gelandet, ne? Is halt die Frage, was dann geschickter oder besser is. Ich mein, so viel sind's jetzt net, awwer weescht, wenn de halt jedes Mol sagscht, bei 2000 oder bei 3000, alla hopp, so viel sind's net, das läppert sich aach. Klää Vieh macht aa Mist, ne? So, Klingel dei Gleckche, vielleicht, wenn es mit dene drei Ritter do klappt, das vielleicht besser. Oder drei Ziele, wo er druff schwade muss. jetzt gucke mer mol. Dort sin die. Aha, bin ich do gestorb? Kann ich mich gar nimmi dran erinnere. So, Abfahrt. Ach, das Hochgespringe do. Das geht mer echt uff de Sack mit dem seinem Hochgespringe do. Kann der net mol mit em Arsch unne bleiwe? Ich bin grad echt am Überlege, ob ich jetzt nur nochmol do das annere Schwert nemme und dann doch in de Infight gehe. Was meent ihr? Dass mer das do mol ablehe und nemme nochmol unser Bluthund-Reißzahnschwert, oder wie's heißt. Weil do hommer noch de Blutungsschade am Start. Do hätt ich dann nämlich so e bissje die Hoffnung, Wie dun ich denn so parrye? Wissen er, wie ich mein? So mit em Schild so wegschlaan. So, das probiere mer jetzt einfach mol aus, oder net? Mer kennt natürlich aa noch do de Zauberdingsbums nemme. Aa noch so e bissje Distanzschade am Start. Ah, der soll Weihvasen zu bunt war, ne? Und er hat's gemerkt. So, war's das? Jo, an der Stell war das dann schon besser. Das eisiger Blitzspeer. Alla hopp. Hört sich jetzt aa net schlecht an, ne? So, jetzt tun mer das wieder ablehe und hole hier unser Schüreisen des Todes, das ich eigentlich aa mol gern uff Level 6 hochmache würd. Oh, 12.000 hat er gebt, das war jetzt awwer aa net schlecht, oder? Ah, und jetzt hommer do aa so, solle mer mol gucke, was so e neue Stuf koscht. Würd jetzt noch acht, sage mer mol 9.000. Mir probiere das jetzt einfach mol aus, tät ich sage. Gehe mer ins Inventar, schnappe uns die do. Das sin schon mol 5.000. So, das heißt, es würd jetzt noch 4.000 fehle. Das misst mer eigentlich hinkriege. 2000, es fehlen noch 2000. Ne, 3000, glaub ich. 2000? Ich glaub, ne, 2000 fehlen noch. Dann nemme mer mol, ach shit, jetzt hab ich sechs genomme. Ich wollt nur zwee nemme. Naja, komm. Hatte nicht erwartet, dass schwacher Feind. Gut, jo, ich sag jetzt mol, so stark war er jetzt net, das stimmt schon. Also do hatt ich, glaub ich, aa schon stärkere. So, jetzt is halt die Frage, wie geht's do jetzt weiter, ne? Gehn mer jetzt zu der alt Fraa do? Das wär Ding. Ach, das is Truh, oder? Schützenswerter Punkt. Große Geisterlilie, das is schon mol net schlecht. Wenn ich das richtig mitkriet hab, kann mer mit dene unser Beschwörungsfreunde uflevele. So, awwer die Frage is, wie geht's jetzt weiter? Hätte ich nur ein kletterbarer Punkt. Ah, do unne, ja. Gut, awwer irgendwie muss mer ja do runnerkomme, oder net? Oder wie geht's do jetzt weiter? Kein Springen voraus. Na ja gut, do sieht mer, dass do jetzt nix großartig zum Springe is. Awwer irgendwie muss do doch weitergehe. Nachricht lesen. Ah, Versteck. Ich glaab halt irgendwie net so wirklich, dass do Versteck is, weil, ne? Wisst ihr, was ich meine? Vielleicht will er sich vertun, er hat do gemeent. Nee. Oder hat er do das Eck gemeent? Wahrscheinlich jo net. Uch, das is schon wieder sehr enttäuschend, das do. Gut, awwer jetzt bin ich halt grad wirklich überfroht, wie's do weitergeht, ne? Kann ich net noch weiter rinzoomen? Nee. Das un do is der Wasserfall. Das heißt, ich müsst jetzt ja eigentlich hier irgendwie hoch un mich dann hier durchs Gebäude durch, oder net? Is dann die Frage, ob mer hier irgendwie hochkommt. Wo is denn das? Do driwwe? Vielleicht. Jo, do sin mer nämlich herkomme. Is das do? Ja. Nee, jetzt do glei links. Ja, awwer do geht's net links, ne? Oder? Was is das do? Weiter hochhupse vielleicht. Was klatscht der do? Tja, do is awwer nix voraus. Pferdche geht net. Du kannsch net hoch genug hupse vor. Das sieht awwer aach net aus, als wär do owwe irgendwo e Pfad. Ich mein, das wär jo scheen gewes, ne? Awwer is jetzt, is halt nix, ne? Tja, jetzt is guter Rat teuer, ne? Kann ich den so e bissel hinnerher renne? Ich seh do jetzt awwer ach net, wo do, oder heechstens ganz do owwe. Nee, is nix. Jo, was weiß ich. Oder mir müsse halt wirklich entweder do rüwwer oder hier, awwer do ware jo Wasserfäll, das heeßt, do wär mer net hochkomme. Das heeßt wahrscheinlich, awwer das sin dann widder die ganze Trottel do zurick, ne? Sehr schön. Also rin do in die Eisglut. Gut, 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 gut. Sehr gut. Einwandfrei. So, was ich jetzt wahrscheinlich mache wolle würd, wär, dass ich do unne ins Wasser geh und dann emol ums Karree laaf. Ah, do owwe das Vieh is awwer jetzt mol dauerhaft weg. Gucke mer, dass mer die vielleicht so erwische, dass mer se beide uff emol. Gut. Ja, awwer ich glaab, do war irgendwie so no dem Motto, ei nee, do geht's net weiter, ne? So irgendwie war das doch. Mindestens hab ich do irgend so was in der Art im Hinterkopf. Jo, jetzt komme se alle grad runnergehupst. Sieh net das. Do kennt ich mich jetzt schon wieder uffrege. Un jetzt war wieder mei blaues Dinges leer. Weil er e bissel langsam sei Ding geschwungen. Oh, das war awwer ach knapp. Do hätt's mich alleweil fascht wieder erwischt. Oh, das Plasmabällche losse mer grad do owwe. So, un jetzt hatt ich jo vielleicht gedacht, so irgendwie, ne? Hineinstürmen versuchen. Kann ma vielleicht do owwe entlang gehe? Also wenn ich Ebene höher bin, dass ich dann do irgendwie oberhalb vom Wasserfall irgendwie durchkomme. Weil ansonschte müsse mer ja die Geschicht hier abbreche, weil dann wär jetzt, also jetzt net das Spiel generell, sondern net das Spiel generell, sondern diese Welt hier. Ach, mit dem zwotte han ich jetzt ewe widder mol net gerechnet. Ich han gedacht, eener kommt, awwer mehr net. So, losse mer äfach mol links leie allewei. Dann springe mer do mol ruckzuck do rüwwer. Die nogeloff komme wäre die mer jetzt hier net do. Nee. So. Jo, Ducke-Gedöns brauche mer jetzt net. Gut. Ja, geil. Alter, wenn das immer so ging. So, dass mer vielleicht jetzt do runnerhupse, awwer dann, das is halt der Wasserfall, ne? Das bringt uns halt e Haufe nix. So schad wie's is, awwer es bringt uns nichts. Jetzt kann mer do owwe noch gucke. Gut, do geht's ruff. Awwer do geht's net driwwer, ne? Zumindest han ich do jetzt nix gefunne. Do is en Wasserfall, das heeßt, do geht's schun mol net hoch. Uff de anner Seit, wenn mer mol do owwe wär, ne, dann, awwer Gut, iwwer die Brick wäre mer jo driwwer gange. Jo, das war die Schleus. Is jetzt halt guter Rat teuer, ne? Mir gucke jetzt noch mol, ob mer dann vielleicht doch weiterkomme, awwer do hab ich jetzt ewe nichts gesieh. Vielleicht kenne mer do owwe mit der Alt schwätze. Vielleicht macht die uns irgendwie s Tor uff oder so. Kenne mer die anvisiere? Nee. Gut, ich meen, do gradaus, do is halt dieser, kä Ahnung, Damm, würd ich's vielleicht nenne. So, un do geht's net durch. Is nichts zu wolle, ne? Do newe han ich, glaab ich, schun mol druff geknibbelt. Jo, do verzählt er mer zwar was von wege, jo, do is A versteckt. Mache mer schlecht. Ich meen, es gibt ja ach so Verstecke, ne? Do muss mer irgendwie 20 oder 40 oder 50 Mol druffhaue, bis se uffgehe. Awwer des glaab ich jetzt in dem Fall net. Also, mag jo sinn, dass des zwar do so is, awwer, sag ich mol, des wär dann e Versteck un net, hier geht's jetzt weiter ins nächste Gebiet sozusagen. Anvisiere kann ich die gut Dam net. Skelett awwer Loch. Also eigentlich wär's halt am geilschte, wenn hier jetzt so Uffzug wär. Tja. So is jetzt guter Rat teuer, ne? Ja, ich hab gedacht, vielleicht kann man uff die Eck springe. Gut, also. Dann. Was hawwe mer jetzt do? Jo, ne? Deswege hab ich de Scheiß ach ausgeschalt. Ich mein, ab un zu sin hier wirklich ach mol sinnvolle un hilfreiche Sache dabei, awwer so oft halt nur Rotz. Ja. Awwer an der Stell weeß ich jetzt wirklich net, wie's do weitergehe soll, ne? Keine Ahnung. Ne, do misst ma halt hochkomme, ne? Das is das, wo der anner gesaat hat, oh, do is e Geheimgang, weil is halt keiner. Hier, do is scheinbar jo aach irgendwie e Wand, wo's net dorch geht. Do ware mer jo ewe, ne? Do aa widder so Wasserfall. Gut, do ware mer awwer jetzt. Das heeßt, eigentlich wär hier das Teil als nächstes dran. Oder die Eins. Geh mer widder do her. Ja, geh mer noch zu dem Baam. Do is bestimmt aa noch irgendwie so Bossgegner. Wo is die Eins in der Richtung? Nee, mir gehn do jetzt so de Pfad entlang. Uff die hab ich jetzt eigentlich gar kee Luscht. Awwer was uffm Weg leit, nemme mer mit, ne? Ach komm, die Gegner sin 30.000 Johr weit weg. Gut. Ach, do is Sensemann. Ich glaab, es hackt, ey. Gut. Was hat der dabei? So, kann ich's jetzt uffmache? Immer noch net. Ach, der steiht widder uff. Gut. So, jetzt awwer. Nee, das is jetzt schun richtig. So, un jetzt misst's do quasi links gehe. Genau. Nee, nee, das is schun richtig. Sin das Böse? Ja, was chronisch. Ah, jo, do is er dann? Do owwe muss er do irgendwo hergeschoss hunn. Ich seh jetzt wieder net, von wo die Schüss komme. Ja, ich hab jetzt halt wieder kee Plan, wo ich anne muss. Weil ich halt aa net sieh, von wo die Schüss komme. Hat er das jetzt ingesammelt? Ja, scheinbar. Ach, do owwe steht er. Do owwe steht er, ey. Eens sag ich der, wenn ich den gleich erwische, dann is er awwer richtig fällig. Ah, das sin awwer wieder 1000 uff eemol, ey. Jetzt weeß ich halt net, wo das Scheißding is. Hoffentlich is net wieder dort unne in der Unnerwelt. Okay. Also ich sag jetzt mol so, so richtig vorbeigeritt bin ich do jetzt awwer net, oder? Ja. Do war mei dummi Maus wieder irgendwo in OBS unnerwegs. Ich versteh gar net. Irgende Tastekombination muss das doch sinn, dass die do dann immer de Fokus verliert un dass annere Programme ringeht. Awwer ihr Leit, ich sag eich, ich hab mir, hier lang. Ich hab mir e NAS bestellt, weil ich hab hier eigentlich so Server stehe, hat TrueNAS druff. Un do han ich awwer irgendwie so e bissje Probleme gehat mit dem Teil, dass das immer, wenn irgendwie so Stromausfall oder irgendwas war, dann hat das nimmi richtig funktioniert. Un aus diesem Grund hab ich mir NAS geholt. Dann brauch ich noch irgendwie noch, jetzt bin ich wieder do owwe. Noch irgendwie USV. So, un dann würd ich sage, kennt ich mir ach e dedizierter Streaming-Rechner zusammebastle, wo jetzt eigentlich de Server drin is. Do bräucht ich awwer noch so Grafikkart dafür. Weil do is jetzt aktuell kee Grafikkart drin. Un die sin aktuell jo scheiße teuer, ne? Das is halt so e bissje das Problem an der Geschicht. Wie ich se mir vorstell. So, jetzt pass uff, do owwe, hier irgendwo. So, mache mer uff jeden Fall Markierung hin. Schatz. Weil siehn er das? Do uff dem Hügel is so vielleicht mit so em komische Bällesje. Wie komm ich denn jetzt do wieder hoch? Hatt ich dann das ewe gemacht? Bin ich do zuerscht do runnergeritt un dann do irgendwie um die Eck, oder wie war das? Sieht jetzt awwer net so aus, als kennt ich do jetzt in naher Zukunft um die Eck. Ah, wahrscheinlich musst du so hoch un dann geht's dort um die Kurv, ne? Do owwe hockt, glaab ich, der anner Held. Kann ich do eigentlich eener vun meine Kollege beschwöre? Ja, sei Gleckche wär net dabei. Alter, ich han hinnerm Baam gestann. Kenne mer, kriege mer das hin, dass mer do grad so hinner de Steen geflitzt komme? Er is zu weit weg, ne? Scheiße. Ja, gut, das zieht jetzt natürlich wieder e Haufe Zeich ab, ne? Bis ich bei der Geschwindigkeit dene dann in irgendeiner Form zunichte gemacht hab. Iwwermorje. Stopp, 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 stehn du hinner. Shit. Is der weggang? Nee, der is noch immer do owwe, ne? Weil ich en jetzt irgendwie so direkt gar nimmi so richtig sieh. Der scheint jetzt in die anner Richtung zu gucke. Ah, do war hier halt noch mehr von dene fiese Bogeschütze. Ich weeß gar net, wie das annere Leit mache gege die Bogeschütze. Wie hat denn das jetzt gemacht? Durch die Brick no unne geschoss, hä? Gut, eener wär weg. Un das hot e Trank gebrung. Warum krieg ich in letschter Zeit so viel von dene Tränke? Dünne Bestienknochen. So. Eigentlich misst do noch so von dene Type sin mit ihre Bowe. Guck mol, do owwe is aa so eener. Ja, wie komme mer dann do iwwerall anne? R? Nee. Genau. Was dut do so? Ah. Gut. Do müsse mer mol gucke, wie mer dort hochkomme. Müsse mer als erscht mol abkläre, wie mer das do e bissje in de Griff krieje. Wahrscheinlich schieße se glei widder uff mich, warum se mich dann ach immer widder siehe do. Mensch, für was? Jo, ne? Hinner de Säul hon ich gestann un quasi geschlich. Wie hot er mich jetzt so gesieh? Gut. Ah, is so der glei nächste anvisiert, hä? So. Jetzt wär do so e Schütze. Un du mo vorsichtshalber e bissje uflade. Der is halt e bissje weit weg. So. Das hätte mer. Wo sin jetzt die dappische Bogeschütze? Do muss noch eener gewese. Es ware drei Stück. Do muss von do hinne muss aa noch irgendwo eener schieße. Un der is jetzt wirklich nur noch der eene. Ja, ich wusst doch, dass nur noch zwee Stück sin. Sehr gut. So, jetzt is dort nämlich nur noch eener von dene Helde. Das is e bissel zu weit, hä? Ja, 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 ja. Gut, wie mache mer das dann jetzt am gschickteste? Schießt der jetzt durch die Wand? Nee, Gott sei Dank. Gut. Alter. Is der mir uff de Sack gange, ey, ich kann's eich saan. Sin jetzt zwee Orte der Gnade oder is das de gleiche? Nee, das is de gleiche. So. Ich würd jetzt awwer mich net hinhocke, weil ich kee Bock han, dass die widderkomme un mir dann vielleicht irgendwie von hinne ins Kreiz schieße. Von doher würd ich saan, mache mer das liewer mol so. Jetzt gucke mer mol von do owwe. Gut, mir hole mol s Pferd. Dass mer do mol so e bissje, das e bissje relativ flott abgeritt krieje. Was mer do noch alles hole kenne vielleicht. Hier war nämlich aa noch irgendwo so e Toteschädel. Ich mein, das is meischtens nur Runepäckcher eens. Awwer ich mein, mit de Zeit läppere die sich jo aa. Un ich glaab, das is der, den ich von owwe gsieh hab, also von unne gsieh hab, do owwe, ne? Jo, genau, wart, dann geh mer hin. Mach, nee. Ach. R is es. Die Mechanik is e bissje blöd, find ich. Leiche, jo. Ich hab's geschafft. Ah, was du alles geschafft hast, ja. Jetzt misst mer awwer gucke, wie mer do hochkäm zu dem anner Knilch. Der war, glaab ich, in der Richtung, oder net? Ja, do hinne sieh ich noch rumstappe. So. Wär gelacht, das sin die hundertprozentig aa noch Gegner. Wenn net noch mehr. Vielleicht sin do irgendwelche schöne Sache versteckelt. Das wär mol geili Geschicht. Gut, awwer jetzt so insgesamt um das Karree do is jetzt net so viel zu hole. Sieht jetzt zumindestens uff de erschte Blick net so aus. Ich würd sage, mir gucke mol kurz uff die Kart. Ah, do sin mer ach schon fascht an dem Baam, wo mer hin wolle. Wow. Das kennt awwer schwierig Angelegenheit wäre, wenn ich das so richtig siehe. Das scheint dem mo eher egal zu sin. Wie sieht's aus mit Zauberei? Anvisiere kann ich den net, ne? Guck mol, do hochreite. Ah, guck mol. Do is das annere Ding, was ich gesucht han. Also, gesucht, jetzt bissje iwwertribb, awwer das hatt ich aach mir markiert. So. Vielleicht is das hier awwer aach so, dass mir irgendwie Ach, shit. Uh, das hätt kenne arg in die Buchs gehe, das do. Ah, jetzt bin ich wieder uff de falsch Seit. Ach. Wo müsse mer jetzt wieder lang? Hopp. Kieferknochenaxt. Uh. Schlechter Specht. Geht's dann hier hoch? Oder ging's hier lang? Alter, ich hab so ein schlechtes Orientierungssinn in dem Spiel, du. Nicht normal is das. Ah, ich glaub, das hier sieht ganz schlecht aus. Guck mol, do owwe is aa noch so Busch, do ware mer. Ach, shit. Ich glaub, so bin ich ewe doch net gang. Ich han jetzt eigentlich gar net so wirklich Lust, mich mit dem Bärche do anzulehe. Ich gucke awwer trotzdem immer so e bissche links un rechts, ob do irgendwie was is, ne? So, wo bin ich denn jetzt? Na gut, gucke mer mol weiter do. Do muss mer awwer jetzt net irgendwie hochhupse, oder? Das geht doch schun irgendwie annerscht hoch, oder? Ey, uff so Hupspassage han ich immer ganz viel Luscht. Sieht der so aus, als hätt er Bock uff uns? Was meenen er? Ja, geh dort nur rin. Das tut dir gut. Hat er sich awwer aa e bissje ungünstig widder sichtbar gemacht ewe, ne? Naja, gut. Kommt vor, ne? Geht's do uff? Jo, gut. So, das sin irgendwelche Katakombe. Die Sach is, ich... Ja, awwer das is eher Weg fer runner, oder? Net fer hoch. Wahrscheinlich is das eher so, dass mer do außerum hoch muss. Mir tun uff jede Fall mo hier das do Ding mo anschalte. Das is uff jede Fall schun mo net schlecht. Gucke mer uns do mo an, dass mer do mo alles uffgefüllt han. Un dann gucke mer do mo weiter. Das sin bestimmt glei widder... Ah, nee, Skelette. Skelette brauche mer awwer net. Un schun gar keen, die widder uffsteie. Ich meen, das, jo, gell, das is jetzt widder so Geschicht. Do muss ich jetzt widder gucke, wie ich do das Tor uffgemacht krieje. Un wenn das dann uff is, un dann geht's do drin zum Bossgegner. Steit die jetzt net uff, oder wie is das? Ah. Ja, du muscht schun treffe. Ich brauch jetzt, genau. Awwer wie is dann das jetzt? Warum steie die dann jetzt widder uff? Normalerweise kann ich doch do druffschlage dann. Reicht das? Och, macht doch kee Spaß. Normalerweise kann ich doch, wenn die uffm Bode sin, emol druffschlage un dann sin se kaputt. Oder is jetzt das Problem, dass die do irgendwie so dumm uff de Trepp sin? Vielleicht bleiwe se dann fort. Ah, jo. Das hätt mer ja kenne emol frieher sage, ne? Was? Ja. Do wär ich ach vun allee druff kumme. Is jetzt widder irgend so Held, der an de Deck hockt, oder wie? Wo kam das jetzt her? Der hat doch gschoss. Okay, hat mich getroff. Awwer dann han ich doch druffgschlaa. Gut. So, un jetzt muss ich dran denke, do unne, do laaf ich am beschte einfach dorch un geb dem anner glei een. Is en. Alter, loss mich jo fort, du jetzt. So. Hole mer uns jetzt erscht mol unser Seele. Dann hole mer uns das Ding. Roxus Axt. Gut. So, jetzt noch emol druff. Fort mit dir. Sehr gut. Oder das annere Ding hot sich ewe do irgendwie newe mich gebeamt. Das kennt natürlich aa sin. So. Das is hier widder so e scheeni Sach, wo ich Luscht druff han. Ich glaab, do wär 's Schild gar net verkehrt. Was war 'n das jetzt widder? Ey, hopp, hot er das jetzt widder gesieh? Was war 'n das? Erschtens han ich 's Schild im Anschlag gehat un zweitens mol han ich hier mit meinem Schürhake han ich aa zugeschlaa. Ach, is doch Beschiss, ey. Alter, was für en Luscht druff, ey. So, wo is der Held? Ach, das is doch ein Rotz, ey. Jo, okay. Ich hatt de ganze Arsch voll un jetzt han ich grad mol nix mehr. So. Müsse mer mol gucke. Kenne mer do druffschlage? Nee. Das heißt, do is widder irgendwo so annerer Trottel. Alter, auf geht's. Ja, hoffentlich bleibt's bei dene Kleine. Schun jetzt do unne in dem enge Gang han ich jetzt kee Luscht uff e großi Krabb. Ich bin do jo emol in so Katakombe rin. Do war an quasi jeder Eck, war do Wand, die mer kaputt schlage konnt. Seitdem hab ich immer so e bissel das Gefühl, dass es so in jeder Höhl so is. Gut, viel gewwe dut die natürlich net, ne? Falle versuchen. Kann ich jetzt net viel damit anfange, mit Falle versuchen. Ah, do is aa noch, ey. Oh. Do is aa e Fall, hundertprozentig. Warum is denn do Blut in de Eck? Warum hat denn der eigentlich so e hohe Bewertung? Also das wird jo heiße, du gehst wirklich. Ach, muss das dann jetzt sinn? Nee, fuck. Ach, das war doch so überhaupt gar net gedacht. Ey, do sin jo noch zwee von derer Sort. So, schnell Schlabbertränkche. Wow. Das war schon knapp jetzt wieder, ne? Das war richtig, richtig knapp. So, jetzt gucke mer noch emol. Talisman voraus, okay. Och, jo, awwer weesche, das is was, ey, das regt mich dann schon uff, dass mer do immer so dummes Zeich hinschreiwe muss, das net stimmt. Mir sollen es doch eenfach bleiwe losse. Oder net? Also ich muss halt sage, weesche, mich wunnert's halt, dass das Ding do so hoch gewertet is, ne? Awwer is nix zu hole. Mit dem Talisman, das is halt aa so Gschicht, weil, oder han ich do jetzt zufällig eener ingesammelt un ich han's jetzt nur net mitkriet, weil ich mich um die Krabbe kümmere musst. Aha. Ah, ne, hatte mer eh schon. Okay. Verringert die Wucht von Kopfschüssen. Okay. Erhöht die Kraft aufeinanderfolgender Schläge. Geht beim Tod anstelle. Gut, do hammer Ja, gut, do hammer jetzt awwer jetzt so scheinbar nix ingesammelt. Ja. Dann is halt die Frage, wie komme mer jetzt do rin, ne? Wo is der angeflitzt? Is do irgendwo Leiter oder so was? Tja. Talisman voraus. Talisman siehn ich do jetzt aach keener. Oh, wie komm ich denn jetzt do rin? Sieht mer do irgendwo was? Ich sieh dort jetzt halt ach kee Leiter oder so Shit, ne? Tja. So. Gut, dann gehn mer nochmol do hoch. Do war jetzt ach noch irgendwie so. Was? Zeit für dies. Hoch. Daher Aufzug suchen. Wow. Er werft awwer gut für so e Skelett. Is das so? Kenne mir, Ach, shit, ey. Kenne mir do uff dem Ding mit hochfahre? Das Dumme is halt, weil die so Boge am Start han, kann ich do jetzt vermutlich net einfach durchlaafe, weil die dann quasi Shit. Ja, doch, das kennt schon funktioniere. Ach, shit, zu langsam. Jetzt kenne se eigentlich alle abknipple, wie se do sin. So, jetzt awwer. Ach, shit. Genau das wär's gewes. Ach, do is ach der Depp, wo do unne die wahrscheinlich alle gar gesteuert hat, ne? Die wäre jetzt alle gar dot sin do unne. Ja, do müsse mer jetzt, glaab ich, durch. Sin die jetzt alle gar gestorb? Mischung aus Dod und gestorb. Stopp. Ah, wette mer, dass do widder steht, geheimer Gang voraus. Ja, is mir schon klar. Och, mir geht das so uff de Sack, ey. Hätte nicht erwartet, dass Loyalität und dann verborgener Pfad voraus. Angriff voraus. Is das jetzt eener, der quasi sterbt, wenn mer druffschlaat, oder is das eener, der widder so... Nee, sehr gut. Ah, shit. Alter, wo kommt denn der her? Gut. Do steht jetzt widder, ne? Geheimer Pfad voraus. Ach, ausnahmsweise hot's mol gestimmt, ey. Angriffsversuch, is schon klar. So. Was blinkt denn do hinne eigentlich in der Eck? Wie nennt das? Do owe. Gut, mir du jetzt mol do hinne runner hupse. Do wäre mer dann wahrscheinlich uff der annere Seit von dem Gitter, genau. So, un jetzt. Sie dürfen nicht hier. Na ja, gut. Mache mer mol do das Ding. Jetzt hoffentlich is das widder so normaler, der stirbt, wenn mer druffschlaat. Ja, gut. War do ewe noch so eener? So, jetzt wär natürlich die Frage, ne, wenn mer do rauskomme wolle, müsse mer jo do dricke. So, do renne mer jetzt einfach durch. Weil ich nämlich jetzt kee Luscht uff die große Krabbeviecher han. So, dann schubse mer mol do was rin. Genau, nämlich jetzt sin nämlich do die ganze Viecher hier wieder do. So. Gut. Jetzt tät ich saan, gehn mer zuerscht mol zu dem Bossgegner uff der Seit un dann zu dem vorne. Also ich geh mol davon aus, dass das net de gleiche is. Oder? Das wär schon komisch, wenn das das gleiche wär. Ich han halt jetzt nur kee Bock, wenn ich jetzt vielleicht sterbe, dass ich dann wieder de ganze Weg zurücklaufe muss. Vorsicht vor Rand. Jawohl, genau so hab ich mir das nämlich vorgestellt. Alter, was e Aktion, ey, richtig geil. Der war richtig geil. Do is bestimmt ach wieder kee so Marikas Pfahl, ne? Das heeßt, ich muss den ganze fucking Weg wieder nei mache. Du koscht Nerve. Du koscht wirklich Nerve. So. Jawohl, Gott sei Dank is der jetzt mit abgenippelt, du. Ah jo, han se beide getroff, ne? Komm, spring weg. Normal mischten se jetzt tot sin. So purpures Tränche oder was das do is. Gut. Is awwer ach e Scheißdreck, du. Ja, du springsch weg, awwer dann klappt's net so richtig. So, jetzt am beschte is, mir nemme direkt so e Scheißding, du. Spring weg. Ah, ich hätt jetzt schon gern irgendwie so mei Schild am Start. Ach. Scheißdreck. Ah, den will ich packe. Den will ich packe. Assassin der schwarzen Klinge, gleich hat sich's ausgeklingt. Wenn mer net die ganze scheiß Skelette immer wieder nei mache mischt, dann wär das ja halb so wild. Ja, wenn mer jetzt irgendwie saan tät, gut, ich geh halt anne und dun hier zuerscht do vorne durchs große Tor gehe und dann geh ich durchs kleine. Das is halt, wenn mer's so eilig hat, ne? Weil ich han halt kee Bock, mich mit dene ganze Scheiß-Skelette immer, na, muss ich 50 Mol druff schwade, bis se dann unleie und noch emol druff. Un dann muss ich do hinne, do hat's jo eh kee Wert, weil du do dene dappische Zauberer oder Henker oder was is kaputt druschple musch. Wow. So, jetzt muss ich dort so Trank nemme. Springe mer nochmol. Ja, die du halt so bissje verzögert abnipple, ne? Das is halt das Bleede an der Gschicht. Weil du kennes der da halt nochmol direkt nochmol so Scheißschlag mitgewwe. Oh, fuck. Komm, der steht eigentlich so genau in meinem Ding drin, ne? Ich will mei fucking Schild hon. Och, hopp, ey, hör doch uff. Macht doch kee Spaß, dass du. Komm, spring weg. Spring weg. Ach, shit, ey. Wie viel Schläg macht denn der uff, ey? Muss denn das vier oder was? Wenn mer ne emol dran hon. Ich weeß net, vielleicht wär das aa nochmol so Gschicht, wo mer vielleicht besser mit dem annere Schwertche dran geh wird. Weil für den komische Blitzschaden oder Eisfeuerschade, so is er e bissje zu flink dafür, ne? Das bringt mer net so viel an der Stell. Ah, komm, renne mer direkt durch, du. Was is das dann jetzt wieder, du? Der braucht awwer ach immer, bis der mol schlaat, ey. Der war doch hinner em, do hätt er doch kenne aus de Roll schlaen. Das macht er doch sunscht ach immer. Komm, weescht du was, mir tun jetzt direkt mol das annere Schwertche hole. Das tut halt noch e bissje mehr rinzeppe. Das, un macht Blutungsschade, das is zumindeschtens mol gege dene Assassine vielleicht gar net so verkehrt. So, komm, auf geht's. Tu mer uns erscht mol grad mol der sei Schläg. Was gesieh? Ach shit. War ich zu langsam. Oder do vorne de Kronleuchter oder was war getroff. Gut. So. Jetzt sin die uff jeden Fall schun mol alle grad dot. Do kann ich mir do die drei Rune hole. Un jetzt kriegt der Done aach noch sei Schläh ab. So. Un noch emol. Gut. So, Schlabbertränkche. Gucke mer mol, ob das mit dem Schwert besser geht. Ach, wenn er net immer geh die scheiß Wand schlan deet. Komm, hopp, spring weg. Der Angriff wär's halt eigentlich, ne? Ach, do war er wieder an de Wand, ey. Do konnt er wieder net wegrolle, ey. Das is so nervig. Ich weeß halt net, schun halt kee Zeit für dene Shit uffm Bode zu lese. Wahrscheinlich sin's wieder irgendwie so ganz geistreiche Tipps, die mer net gebrauche kann. Tja. Is halt guter Rat teuer, ne? Gut, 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 gut. So. Spring weg. Alles klar. So, sin die schun mol fort. Gut. Einwandfrei. Ja, gut, uff de annere Seit jetzt dann halt vier vun dene Träne-Dinger is jetzt halt aa e bissje wenig, ne? Wo bin ich denn? Hallo, hallo, stopp. Alter. Komm, spring weg. Jawoll, ey. Wo hat sich's ausgeassassint, oder wie du auch immer das immer nenne willst, du. Alter, guck der an, wie de Puls is, ey. Das kommt schon hin. Zurück zum Ingang. Gucke mer uns den nochmal an, ne? Weil jetzt misst dann eigentlich noch der eigentliche Bossgegner komme, oder net? So, dann hole mer uns jetzt trotzdem noch emol den annere Schürhoge. In der Hoffnung, dass das so etwas lahmarschigerer Typ is. Es is schon fies, ey. Zwei von derer Sort, ey, in einem so, also wirklich, ey. Ah, wie geil, ey. Ah, wie schön, ey. Jo, schwacher Feind, das hat's genau getroffen, ey. Ja, aber wirklich, ey. Gut umschauen. Ja, es is bestimmt wieder so Bullshit, ey. So. Loch voraus. Todeswurzel. Aber Loch voraus. Ja, tut do jetzt bete oder was? Abbruch. Hatt ich net ach so Bete-Ding? Wo er sich dann do hinhockt und was auch immer macht. Hier, Gebet vielleicht. Gut, do passiert jetzt halt net so viel, ne? Ich weiß jetzt net, ob, mache mer noch das. Ich weiß net, ey. Das is doch bestimmt wieder Bullshit. E. So passiert nix. Do tun mer noch mol kurz bete. Oh, passiert genauso viel. Das is wieder Schiss, is das wieder. Gut, 11.000. Jetzt mache mer do owwe den eene Ritter noch emol lang. Ach. So war er wieder im scheiß OBS drin. Es dauert halt schon einfach relativ lang, bis er mo, ja, was is do jetzt? Kriegst du jetzt nix vor, oder was? Ah, das war jetzt wieder enttäuschend. Es dauert, find ich, relativ lang, bis er do mo dene Shit ausführt. Deswege is das gar net so, ne? So. Was steht do? Ja. Gut, awwer noch heher komm ich do jetzt halt net, ne? Nee, so hoch kann er net hupse. Ah, es geht halt net. Gut, jetzt mischt mer dann halt do owwe nochmol um die Eck. Ich weiß nicht mehr, wie ich do hochkumm bin. Emol dem Pfad folge und dann rechts halle quasi, ja. Mir fehlt halt einfach dieser eine Schimmersteinschlüssel oder wie's geheiß hat. Das Ding fehlt mir halt einfach. Is halt die Frage, ne? Komm, wenn der do hochhupst, dann du mir mol do vorsichtshalber. Der do is, wenn du so druffbatscht, ne, do passiert nix, ne? Das heißt, wahrscheinlich müsse mer hier um die Eck laafe. Jetzt kennt mer awwer theoretisch mol kurz vorher gucke, was do unne bei der Eins is, die ich markiert hab. Problem is, wenn mer jetzt do runnerhupse, komme mer nimmi hoch, ne? Dann dun ich doch zuerscht mol do owwe gucke. Weil ich hab jetzt kee Luscht, do widder mir irgendwie Weg do hochzusuche. So, weil wahrscheinlich geh ich mol davon aus, es sei denn natürlich, do wär jetzt zufällig grad nochmol so Ort der Gnade um die Eck. Ja, guck mol do. So, hocke mer uns do mol kurz an. Weil ich würd jetzt gern versuche, mit meinem Pferdche do driwwe uff dene Turm druff zu springe. Verstehn er, wie ich meine? Ey, der is so dumm wie e Langes, ey. Es tut mir leid, ey. Schon uff F gedrickt, fer zu springe, was macht der? Nix. Ja, do weiß ich jetzt net, wo der dumme Pfahl is. Awwer es is jetzt kee Problem. Do owwe war jo direkt so Ort der Gnade, ne? Wo sin mei Rüncher? Do. Weil das muss, also ich sag jetzt mol, gefühlt würd ich sagen, dass, ach, fuck. Sag mol, ich war doch druff, ey. Weil gefühlt tät ich sagen, das muss funktioniere. Komm, mir gucke mol, wo mer do rauskomme. Wenn er mer das jo so schön prominent anbietet, awwer wahrscheinlich is das das Ding in der Höhl, hä? Ach nee, jo, das is do unne am. Ah, jo, natürlich. Nee, der is bleed. Dann du mer direkt widder. Stellt sich natürlich die Frage, der do mischt das sin, ne? Gut. Mache mer mol noch e Versuch. Oder ich misst halt wirklich hingehe un saan, hier mit Anlauf un so, ne? Alter. Das muss der doch packe. Das is doch jetzt wirklich net so weit. Warum kann ich denn das jetzt net mit WASD steuere? Warum muss ich das jetzt mit de Pfeiltaste mache? Das sin halt so die Kleinigkeite, die ich net verstehe. Ich mein, ziemlich sicher is das jo jetzt am PlayStation 4 Controller oder so genauso, dass du do, das Pferd regt mich uff. Es regt mich wirklich uff, das Pferd. Gehn mer mol zurück. Jetzt hupst der do wieder. Ich würd nämlich gern mol do hin un würd gern ausprobiere, ob ich das, ja, ja, vielleicht. Das is doch so e Geschicht, wo mer wieder irgendwo druffkloppe müsse. Wobei ich eigentlich der Meinung bin, das sieht jetzt net so aus, als wäre das so übermäßig viel, dass sich das quasi so lohne tät. Ah, do is noch so eens. Jawohl. Schnell nochmol weg. So, wo hammer jetzt noch so Dinger? Sehr gut. So, wo hammer jetzt noch welche? Ah, an dem rechte vordere is noch was. Oder war's das? Okay, es scheint's gewest zu sin, oder? Ja. Hätt ich gar net so Aktion draus mache brauche, ne? Jetzt weeß ich gar nimmi so genau, für was die Dinger do ware. Weil mer konnt do irgendwas mache. Echos dupliziere, okay. Kann ich do jetzt so e Markierung setze? Kee Ahnung, was für een nimmt mer do jetzt? Was steht do? Beine, ja gut, das hab ich ach allee rausgekriet. Ich mein, das wusst ich jo eigentlich ach schon von dem annere, nur ich hatt jetzt bei dem net uff Anhieb irgendwas gefunne, wo das irgendwie druff passe würd. Also, die Stelle war so klää. Ach. Was is denn das jetzt wieder für e Aktion gewest, du? Ach, Bärche. Jo, die Bärche kann ich eh net leide. Die sin schon bleed, die Bäre, find ich. Ach, jetzt is es wieder fort. Do unne was? Jetzt geh mol aus em Weg. Ich will wisse, ob do unne was war. Gut, wie mache mer dene? Theoretisch kennt mer jetzt awwer schun emol gucke, ob mer net doch dort... Stopp. Komm, steig ab, das do gibt sonscht widder nix. Ja, awwer das is e bissje weit fürs Pferd, oder net? Was steht do? Ja, okay. Schä fertig, ne? Wie sieht denn das aus? Beere und hier, Zauber, geht das? Müsse mer jetzt erscht mol gucke, wo mer unser Rune widder krieje. Guck mol, diesmol hat er gar net reagiert, unser Bärche. Also grundsätzlich tät ich jetzt eigentlich saan, ich würd hier noch emol irgendwo so Dingenskirche der Gnade erwarte. So, Ort der Gnade. Is dort noch so eener oder is das wieder die gleiche? Weil, sag ich mol, so kurz hinnereinanner fänd ich jetzt schon e bissje merkwürdig. Awwer mir nemme's mit. Ah, jetzt springt er wieder. So, guck mol, do is noch so e Ding, glaab ich. Ja. Hammer noch was? Okay, do seh ich jetzt keens mehr. Hier sin noch welche. Reicht das? Der scheint in die Knie zu gehe. Was natürlich gar net so schlecht wär. Jupp, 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 jupp. So, dann gucke mer mol, ob mer do noch Ingang finne. Das wunnert mich jetzt awwer halt schon, weil dass do jetzt zwee Stick so kurz hinnerenanner komme. Awwer ich kann do halt schon halt kee Echos zum Dupliziere scheinbar. Awwer jetzt tät ich sage, jetzt mache mer do trotzdem dann ach halt nochmol so dummi Markierung anne. Geh nochmol uff die Kart un dann gucke mer mol, ob mer do noch an die zwee komme. Die zwee, die zwee, die wär do owwe. Gut. Sehr gut. Einwandfrei. So. Sieht aa schon wieder so e bissel noch Schlachtfeld aus, ne? Gut, einwandfrei. So, jetzt hammer das Ding mol aktiviert, das is schon mol gut. Hätt ich nur einen Freund. Ja, Freund hammer ja schon, so is net. Is jetzt halt so die Frage, ne? Tun mer uns do mol so e bissel von hinne anschleiche. Gut. Was machen die? Dun die do bete oder was, hä? Gucke mer uns mol von hinne wieder anschleiche. Oh, do is noch eener. Den hätt ich jetzt ewe fascht iwwersieh. Gut. Loch voraus. Okay. So, theoretisch hätte mer das jetzt schon mol geklärt. Hat das jetzt net geklappt, weil ich zu wenig von der Mana-Gedöns gehat han, oder wie is das? Alter, wie lang kann mer brauche, für so e scheiß fucking Trank zu nemme? Ich versteh das net. Muss ich jetzt das ganze Fußvolk nochmol mache? Ich hab's befürchtet. So. Sehr gut hoscht du das gemacht, Kolleg. Dich kann mer häse. Dich kann mer häse. So, jetzt pass uff. Es war jetzt do noch irgendwie so einer oder so. Ah. Genau, den han ich gemeint. Gut gemacht. Ja, schieß awwer jetzt net uff mich, wenn's geht. Schnappe mer uns unser Seelcher. Ah, sehr gut. Nemm ich mol noch so Schlabbertränkche für unnerwegs. Also jetzt mol ohne Scheiß, das mit dem Blitzgedöns, das is awwer nervig. Ah, es hat sich das Pferdche schnell wieder erledigt gehat, ne? Jetzt hängt er do fescht. Spring, spring, spring! Ach, jetzt hängt der do wieder am Shit fescht, ey. Was jetzt? Was is jetzt? Hab ich ne gepackt oder net? Ey, weh, die Scheißdinger krieg ich net. Weh, die Scheißdinger krieg ich net. Der Angriff mit dene Blitze, der is awwer schon echt fies. Schön langsam, dass se uns dich net merke. Sehr gut. Hab ich uff jeden Fall schon mol alles wieder gekriegt. Tun mer noch das Gleckche bimmele. Hole mer uns nur noch die Blümche. Das war jetzt eh wieder dumm geloff, ne? So, eier Meister is weg. Ihr braucht jetzt do gar nimmi großartig. Wart emol. Stopp mol. Guck mol, der hat jetzt awwer kee so magischer Pfeil gehat wie sei Kollege. Gott sei Dank. Der wär mer wieder genau in die Hüfte ringejagt. So. Was steht jetzt hier? Ja, Rumpfversuch, das han ich vorhin schon mol geles. Ach, das is der Baam un war das dann ach schon direkt der Gegner, der do quasi So, jetzt is natürlich die Frage, was gibt's do jetzt noch? Außer den eene Bossgegner un den Baam. Sonst wär das jetzt natürlich schon wieder e bissje enttäuschend. Was, Leiche? Ei, les es doch jetzt einfach. Mir steige mol ab, bevor er do wieder irgendwo runnerpurzelt. Do seh ich jetzt aktuell net so viel Leiche am Start, wenn ich ehrlich bin. Do unne scheint jetzt mol eher nix zu sin. Dort aa net. Guck mol, do is noch e Totekopf, oder was is das? Awwer ich hätt jetzt zumindeschtens mol noch irgendwie so Ort der Gnade oder so was erwartet, muss ich jetzt schon sage. Wo was anneres, do hoch kumme mer net, ne? Oder wie is das? Ja, ich seh, jetzt kumme mer, do falle mer wieder in de Tod gleich. Oder vielleicht von der annere Seit. Sin mer dann do? Do unne ware mer jo schun emol. Do sin mer jo schun emol herkumme. Ich tät eigentlich sage, dass do irgendwo zwischedrin hochgehe misst. Nämlich hier irgendwo so, ne? Also rechts is jetzt aktuell alles also sieht jetzt net so aus, als kennt mer do irgendwo hoch. Jo, do han ich jetzt awwer ach kee Luscht druff, do rumzuhupse, 30.000 Johr. Awwer des kennt ich mer halt schun noch irgendwie vorstelle, ne? Dass mer so do druff gehupst. Leicht vun do. Ja, es is e bissel weit weg halt, ne? Ach, der hat aach so e Wendekreis vun em Panzer, ey. Weescht, dass der net emol langsam hupse kann. Jedes Mol geht der do ab wie so e Zäppche. Ja, des is mir schun klar mit dem Springe. Och, hopp, ey, des is awwer doch net normal. Un do kommt er jetzt widder net hoch, weil er, du guck der des mol an, ey. Des is, Alter, was e Trottel, ey. Ach. Ey, die Steuerung mit dem Pferd, die is awwer aa schun scheiße. Des muss mer jetzt aa mol wirklich sage. Ich will doch nur do druff. Ach, jetzt springt er widder net, weil er gedacht hat, oh jo, komm, hopp, des is. Wie so Bergziege, werd er jetzt mol do hochgehe kenne. Ich han jo übrigens hier, wie heißt des? Den neue The Kingsman gesieh. Un do han ich die Bergziege so zwische zwee Felswände quasi so hoch gedrickt. Han ich mich wirklich gefroht, ob die des quasi, ob die des immer so mache. Ja. So, steige mer do mol ab, jetzt lese mer mol. Ja, des is berannt, des is richtig. So, Vorsicht vor Hinterhalt. Des is natürlich schun mol net gewes. Uff de annere Seit hätt ich jetzt gern einfach so e dummer Ort der Gnade. Verstehn er? Do is hundertprozentig irgendwo eener. Du, des sieht natürlich schun direkt no nem Hinterhalt aus. Vielleicht dun ich erscht mol so e bissel do links um die Eck lunsele, weil hundertprozentig is do jetzt gleich irgendwo Ort der Gnade. Des kann jo gar net annerscht sinn. Awwer ich sieh noch kääner. Doch. Du mer mol ganz schnell, du mer do mol anreite. So, gut. Raste mer do mo. So, un eigentlich misst mer do sogar schun widder so, ah, okay, nee, das werd wohl net reiche. Wie viel brauche mer? Wahrscheinlich 23.000 oder so, hä? 23.640. Das heeßt, wird noch 2.000 fehle. So, jetzt wär do owwe theoretisch so Kirch. Oder? Ah, nee, das is Abgrund. Okay, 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 okay. So käme mer dann quasi wieder herunner in die Schlucht. Jetzt gehn mer mol do runner bei dene Hinnerhalt gucke. Gut, das war relativ offensichtlich eener. Muss mer halt schon dazu sage. So. Wobei es jetzt noch net so offensichtlich is, wo do gleich was herkommt. Wow. Shit. Darf ich jetzt bitte einfach mol so e scheiß Flakon trinke? Das gibt's doch gar net. Natürlich hat's gereicht. Das Schlimme is, dass die Dinger halt ach noch so de Verfolgungsmodus han. Ansonschte wär das jetzt weniger das Problem gewes. Aber durch den Verfolgungsmodus, du kannst dich ja jetzt nirgends mol kurz verstecke, fer so scheiß Trank zu nemme. Wahrscheinlich is es do aber gar net so schlecht, wenn mer das Schild auspackt. Ich bin mir zwar net so sicher, wie viel das dann letztlich abhält. So, jetzt nemme mer mol Schlabbertränkche. Un jetzt packe mer mol nochmol 's Schild aus. Gut. Erscht mol Schlabbertränkche. So, jetzt tun mer das vielleicht doch noch emol in zwee Hänn nemme. Du hoscht halt null Chance, do in irgendeiner Form auszuweiche. So. Jetzt wäre do owwe noch zwee Stick von dene Helde. Drei. Nix. Nix. Werd schon gleich wieder bimmle. Gut. Alter, un die gewwe nur 72. Ich mein, gut, eener allein von dene is halt jetzt net so die Herausforderung, aber dann ganz Bagage uff eemol, ey, da sieht die Sach schon wieder annerscht aus. Muss mer jetzt halt wirklich dazu sage. So, jetzt gehn mer mol in das Dorf do gucke. Was? Notiz des Fürsten. Sin mer do halbwegs safe, dass mer uns die angucke kenne, hä? Wahrscheinlich is das jo jetzt bei de Schlüssel, hä? Nur, ja, aber was für e Fürst war das jetzt? Gut, es muss ja eigentlich die gewesen sein, oder? Mal schon hin. Tief unter. Gut. Aha, konnt ich jetzt net so viel damit anfange. Ich würd jetzt, glaab ich, schon emol absteige. Einfach, weil ich do so e bissje besser manövriere kann. Komm, nee. Wow, das war aber schon wieder fucking knapp jetzt, ne? Objekt voraus. Gut, mir hon jo das Objekt geholt, ne? So, das is zu. Handbuch des rasenden Sonstwas. So, Fernkampf. Feuerwehr. Do sitzt do eener. Alter. Mensch, den hätt ich gesieh allewei. Ich bin dreimol drüber geloff. Mir sin jetzt aber quasi wieder bei uns an einer weiteren Stufe angelangt. Es macht einfach Spaß, ey. Es macht wirklich Spaß. Die sin aber ach net immer so die cleverschte, muss ich sagen. Weil, also jetzt mol so rein theoretisch, der hätt jetzt ach kenne einfach dort warte oder e Schritt zurückgehe, ne? Der hätt jetzt net müsse ins Feier rinlaafe. Is halt schon insgesamt net so richtig clever gewesen. So, jetzt wär natürlich wieder die nächst Frage. Hommer do jetzt alles oder gibt's do noch was zum Abstaube? Ach shit, do würd ich gern druff. Ich weiß net, ob's geht, aber ich probier's noch emol. Ah, ich glaab, es geht net. Do fehlt grad wieder so Zentimeter. Do würd mich dann jetzt mol interessiere, ne? Han die das dann wirklich dann so gemacht? Händler han ich do jetzt aber ehrlich gesagt keener gesieh. Oder is der do im Türmche drin? Ah, sehr gut. Oh, also Fenster, okay. Gut, aber do komm ich jetzt ansonschte do jetzt so direkt nirgends an, oder? Oder wär das jetzt so das Ding, dass mer do hochspringe mischt? Vielleicht uff die Steen. Nee. Ja, awwer ich weeß net. Kann ich mir das vorstelle? Ich meen, der is doch druff. Weil kann er do äfach mol stehe bleiwe. So. So packt der ne halt net. Des Äänzigste, was er vielleicht packe kennt, wär... Ach, des is so en Trottel, ey. Hopp, spring doch bitte äfach. Mach doch jetzt net so Aktion draus. Als ob der wirklich jetzt gehe die dumme Dachkante hupse tät. Mischten se sich mo, was weiß ich, bei Doom oder so, hätten se sich kenne mo Beispiel nemme. Ah, ich han gedacht, ich kennt uff dene Steen stehe. Is so Beschiss, ey. Weescht nur, wenn du jetzt von hier aus no links springst, do bleibt der nirgends hänge, awwer wenn du no rechts springst, dann bleibt der hänge. Wahrscheinlich is es halt sowieso scheiße enttäuschend. Un es gibt nix. So. Do kennt ihr mol uff de Schornstee springe, hä? Das kennt mer vielleicht sogar ohne s Pferdche packe. Ah, shit, das is awwer ach schun widder gfährlich, ne? Ruckzuck bisch du vorbeigsprunge un dann springt er das ganze Ding runner, ey. Ja, das war e bissel zu wenig. Awwer das mischt eigentlich so schun Loch. Ja. Ach, shit. Ja, das is halt e bissje zu weit weg, ne? Ich versteh halt aa net, warum der manchmol die Eingabe net rafft. Was mich halt interessiere würd, wär, ob mer do owwe die Mauer entlang kommt, uf dene komische eene Turm do. Oder halt ach net. Wo sin mer dann iwwerhaupt? In dem Dorf do sin mer, okay. Ja gut, awwer theoretisch, wenn ich das jetzt richtig gesieh hab, misst mer doch quasi hier hochgeh könne. Das wird awwer heiße, mer misst eigentlich in die Richtung. Un dann hier gleich so zwische zwee. Genau, so hoch. Un dann tut's widder so komisch brumme, als wär do so Skarabäus am Start. Darf ich mo grad frohe, was do so komisch gelb? Is er runnergesprungen. Gut. Das. So. Gucke mer mol. Ob mer do noch irgendwas hier in dem Turm oder so. So, ne, uff die Mauer. Pass mol uff jetzt. So, tschüss. Steinschwertschlüssel, das is doch schun mol gar net so schlecht. Kumme mer natürlich dort widder net hoch meh, ne? Klar. Ah, awwer pass mol uff. Ah, jetzt misse do widder Ratte sin. Komm, spring. Loss doch jetzt mol das Schild fort. Nee. Das dumme Schild soll ich fort mache. So, gut, die wär schun mol weg. Jetzt nemme mer do so Schlabbertränkche. Dann hupse mer do hoch. So, so sieht's nämlich aus. Hätt mer nämlich das aach schun widder geklärt. Hund voraus. Hund. Mir ware jetzt erscht mol bei Ratte. Ich will gar net wisse, ey, was kennt mer do geheime Wänn mache zum Druffschwade, ey. Gelb Blut. Oh, net schlecht. Wertvolles Objekt suchen. Nutzlosigkeit. Ah. Natürlich. Do war widder die Leit verarscht, ne? Ach, jetzt sin mer widder in dem dappisch Dorf, ey. Uff de annere Seit misst doch do. Dann gehn mer mol do her. Nur mol nochmol ufflevele. Das misst jetzt nämlich reiche. Ich hätt gern Geist hier, die FP, die hätt ich gern uff über 100. Weil ich so komischer, wow. Weil ich so e komischer Ey, mach dich mol locker. Der werd mich wahrscheinlich, geh ich mol davon aus, hier runner zu dem eine. Oh, guck mol, das is e Riese. Do ware mer ja aa noch net. Der werd mich wahrscheinlich do runner in die ei Höhl schicke, wo mer eh schun emol drin ware. Denk ich. Ja gut, dann tät ich sage, verdruschple mer de Riese, oder net? Shit. Domit han ich jetzt net so direkt gerechnet, muss ich ehrlich sage. Shit. Puh, wie mache mer den am beschte? Gut, mir hatten jetzt jo fascht, ne, awwer in der Richtung war's. Ja gut, awwer vun der Seit komm ich doch normal net. Es is jetzt net so gut gang, wie ich mir das vorgestellt hab. Bis der immer uffsteiht, ey. Hab ich eigentlich mei Seelcher geholt oder hol ich die noch? Ah, ich glaab, die hab ich geholt. Na gut, so viel war's halt aa net, ne? So, Pferdche. Fritzche. Ach, das hab ich wieder genau im richtige Moment geholt. Noch ee Schlag, ey. Mann, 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 ey. Was e Aktion, du, wieder. So, do hätt ich eigentlich ach gedacht, dass ich die ganze Blume do irgendwie insammle kann, awwer das scheint net der Fall zu sin, ne? Konvertierter Randturm. Erst en Kopf und dann Geste versuchen. Erst en Kopf und dann Geste versuchen. Die Frage is halt, was is das jetzt für e Geste? Und es is natürlich die Frage, hab ich überhaupt de richtige Helm dafür? Ne, hab ich nämlich net. Das heißt, do müsse mer dann irgendwann nochmol zurück und das Teil hier markiere. Und zwar R, Schatz. So, jetzt flitze mer dort nochmol hin und dann gucke mer mol, ob mer noch dort hoch zu dem Turm komme und dann wär's ach nochmol gut für heit. Awwer vielleicht packe mer das noch. Jetzt müsse mer nur mol gucke. Die Frage is halt so e bissje, ha mir do irgendwie genug Deckung, die mir ausnutze könne für die Gschicht? Ach komm, spring du hoch. Ach, wo is die dappische Viecher hätt ich jetzt net gebraucht. Gut, viel aushalle dut des jetzt net. Ja, Wahnsinn, am Arsch, ey. Jo, treffe halt einfach. Wie wär dann das? Awwer uff der Seit Das sieht so aus, als kennt mer do so bissje, ne? Das do geht schon mol uff jede Fall. Ja, is halt Ratteviehzeich. Oh, scheen, nochmol do hinne dran gehe. Ah. Also wenn dich die scheiß Ratte beiße, dann gibt's aach Wahnsinn in de Schädel. So, jetzt. Awwer jetzt mol ohne Scheiß, das Ruckele, das war frieher halt wirklich aach net. Ich hab kee Plan, wo das aktuell herkommt. So, jetzt gehn mer noch scheen nochmol hinner de Steen. Un dann hangle mer uns äfach vor hinner de nächschte. Wow, das war knapp. Guck mol, do is aach so Windstrom, oder? Hätt mer kenne bestimmt aach hoch. Müsse mer do halt so e kleenes bissje warte. Is halt noch so e Rad um die Eck. Gut, hammer awwer irgendwie annekriet. Nemme mer mol Schlabbertränkche. So, un als nächstes würd ich sage, hole mer mol s Pferdche. So, ja, un dann. Komm, geh uff. So. Is halt die Frage. Oh, shit. Was mache mer jetzt, wo mer do sin? Müsse mer do in de Turm vielleicht? Mir warte jetzt, bis die Flamm ausgeht, dann gehn mer do nochmol runner un dann gucke mer mol links um die Eck. Der is doch an, als wär do widder Ratteviecher. Alter, was war dann das? 100, ach so, das war mei Schwierhoge. Ja, awwer do, guck mol. Ah ja gut, kann natürlich sin, dass das irgend so Vieh is in dem Turm drin, wo mir dann nochher druffschwade müsse. Ja, is en Ratteviecher. Das kann ich natürlich gebrauche, Ratteviecher. Gut, du mer jetzt erscht mol Picknick mache do, ne? Hol mer mol die Brotzeit raus. Lewwerworschtbrot. Bierche. Schönes Kirner. Der Bitburger. Bis do de gelbe Balke widder weg is. Is halt widder die Frage, was mer jetzt do unne mache. Mit dem Ratteviehzeich. Nur mol schnell die Leiter hochgehe, du. Nur ganz schnell die Leiter hoch. Jetzt kann er wieder net die Leiter krabbele, weil er geduckt war. So richtig versteh du ich das ja aa net. Er kennt ja dann sich automatisch ufrichte. Die Truh kann er aa net ufmache im Bicke. Shabriri's Geheul. Is jetzt halt aa wieder so Gschicht, ne? Do erkenn ich jetzt ja aa wieder net, was das jetzt sin soll. Shabriri's Geheul. Ja, am sinnvollste wär's halt, wenn's irgendwie Talisman wär. Aber do hot net Talisman dabei gestann. Sieh ich jetzt hier aber an der Stell aa net. Also kä Ahnung, was das war. Eigentlich is das jetzt e bissje schwach, find ich. Hätt mer auf jede Fall müsse mehr krieche als die paar Rune do. Stopp. Wart mol, do steht hier noch was. Weil, also ich mein, für die Aktion, ich bitte euch. Gut, in de Truh war noch das Ding drin. Aber do hammer jetzt noch net mol rausgefunde, für was das do war. Das Ding, nur das braucht halt 101 FP-Koschte. Boah, 104. 122, ey, es werd ja als mehr. Oleg, 100. Ja. 101 würde mir reiche. Jetzt gucke mir aber trotzdem noch im Inventar. Weil ich hab noch immer net rausgefunde, was das. Gut, das kennt eigentlich irgendwie das gelbe Glut. Nee, do is so nix. Dunkelschmiedestein bräucht mer einer von der Stufe 6 übrigens. Hätt natürlich ach do dazu irgendwo gehöre, ne? Gesucht und verschlungen. Okay. Ja, das, do hab ich jetzt zumindest net auf Anhieb gefunden. Ja, Weisheit mischt mer halt aa mol noch so e bissje. Glaube. Wär natürlich aa net verkehrt. Das Klauenzeichensiegel. Hornbewehrter Schild. Mer mischt halt vielleicht do irgendwann noch mol gucke, ob mer net bei der Rüstung noch mol das een oder annere mache kann. Wo is denn jetzt das Ratteviehzeich? Ach, warum kann der dann net einfach das fucking Vieh treffe, ey? Das gibt's doch gar net, sowas. So. Jetzt theoretisch kennt mer aber do jetzt aa nochmol so e bissje gucke, ob do irgendwie was is, ne? Ich ertrag's nicht, jo, scheiße. Oh. Okay, es war nur so paar Bolze, also nix, was irgendwie der Rede wert gewes wär. Gut, ne, do owwe mischt ma halt nochmol anne, do mischt ma anne, do hinne mischt ma anne. Nee, net do. Do. Un nach wie vor würd ich gern do in die dabbische Stadt erinkomme. Do beame mer uns jetzt ach grad noch emol anne. Awwer ich weeß halt net, wo ich diesen Schimmer, wie heißt's? Schimmersteinschlüssel, wo ich den herkomme kriege, ne? Das weeß ich halt net. Gut, awwer egal. Ich würd sage, das reicht jetzt ach nochmol für heit. So, das war's für heut nochmal mit Elden Ring. Wir haben, denk ich, einiges gepackt. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht und gefallen. Bitte gebt mir ein Like aufs Video, bitte abonniert meinen Kanal und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Ciao.